Salam alaikum ya akhwana. Kefkum? Ana hasa bitkalam bil Arabi basit, wa yala baden der naglib be Rutana. Ana behib Rutana ya akhwana. Ana ma barif Ingilizi wa ma barif Arabi kwes, lakin ana bitkalam bil Arabi. Al Arabi de ana bitkalam be mashi le kuku ya akhwana. Yani, awal haja ana bigul Junub de, South Sudan de haggana kullana. Ma hagg zol tani. Yani, South Sudan lama nihna ligina min al Khartoum, kan zaman nihna lama nihna gaidin fi Khartoum kan gaidin yastamruna. Bibaguna ashan itu tukun muslimin, bibaguna bain lama itu tukun, yani, ma arif tahib ad-din al ma btahibbu. Kan zaman fi Khartoum ma gaid yishufuna kanu nihna nikun zay an-nas. Shuf, gaid yishufuna kanu nihna bas nishtagal, nishtagal le nas, nikun khaddamin. Wa fi'lan ligina al balad bitana. Ba'ad ma ligina al balad bitana, indi risala kuku, kuku. Baden itu tukun zay al Turkana. Al kalam de mashi le kuku, al kuku de, ana kuku zaman. Ana kuku kaman. Ana ukhtukum. Ana ma siyasiya, ana fannan, ana fannan salam. Lakin ana bitkalam le haya bita kuku, al haya bita kuku wen? Haya bitana waga, ashan al muhabba biga ma fi fi balad bitana. Ma fi zol gaid yahkim balad bitana. Al balad bitana fatahu lo nas ashan yiji fi balad. Kan zaman, al rujal bitana bishakal bil kalam al bagar, bishakal bil kalam al banat, nasawin, bishakal bil belen baram. Wa zaman kan nas ma bishakal bil haja al bigulu tu tu de. Kan shakal yani bintahi be sura wa ma biktul nas katir. Ana bidihinna alaikum al kuku. Lana de nas bitai. Hasa bigitu hasa baden takun masakin wa batarudukum bel jabal itu gaidin fiu. Lana jabal de fi haja fiu, fi faida fi jabal de. Ana bagul lekum limma nufuskum, khallikum limma nufuskum ma Nuer, lana baden itu titab. Tamshi wen? Tajir wen? Amma mahal bitakum khalas shalo. Ya kuku, aftah ayunkum. Aftah ayunkum, itu takun masakin, baden yatarudukum. Wa shakal hasa ma fi shakal. Al Jieng bagdar baram. Jieng ma bagdar mashakil bidun Nuer, wa nihna katalona khalas. Nihna Nuer katalona shadid. Ana ahli ana katalo shadid. Ana ahli fi Nasir, ana ahli fi Pangak, ana ahli fi wilaya al Wahda, ana Nuer. Wa de yau mahal al indi ahal. Al mushkila mashi le kuku. Itu fakkir kwes, lana baladkum khalas mashi hasa. Al balad itu waladukum fiu, wa Rabbuna khatakum hinak, de mahal bitakum. Bas asa Uganda jai yishilu. Wa de munu bagdar le Uganda? Al jab Uganda fi balad de munu? Al jab Uganda de munu? Al zol al jab Uganda wa ma bagdar mashakil. Lana min zaman nihna gaid nitkalam le salam, khalina nakun indana salam. Lana Juba de, al South Sudan bikafina. Al Junub de bikafina. Al balad bitana de fiu diamond, fiu oil, fiu al shajar al bi amal bo al khashab, fiu al asmenti. Al jabal itu gaidin fiu ya kuku. Malesh wallahi. Malesh, wa nihna ma bigdar nisaidkum, lana Nuer indu mashakil, wa itu Nuer ma tilimu yadenkum ma nas al dairin yishil al kuku de, lana ay zol khali yishuf al balad bitau. Al kuku lo kan itu khaifin, balad bitakum bishilu wa takun masakin. Takun masakin. Ya yilumukum tamshi fi mashakil, ya al balad asi shalo. Fi yad Jieng Council. Ma shaif? De ya kalam bita zaman, nihna gaid nagulu khalina nahib baadna, lanu nihna yal al balad. Khalina nakul sawa ka ahal. Ma tagul al fanan de min Nuer, ma tagul de kuku, ma tagul de kida. Shuf al kalam de, ma shayif al fitna de amalu de. Kede shuf hasa al balad bishilu fi yaddenum, wa Dinka ma bagdar yishakal barau. Dinka ma bagdar. Dinka ma bagdar. Kullu kullu ma bagdar. Ma bagdar kullu kullu. Lanu laman nihna jibna al balad bitana min Khartoum, de yaddena kullana. De yaddena suud kullu. Jibna al balad bitana min Khartoum ashan ayy zol yagod fi beledu. Ma ashan ayy zol yatrudu. Hasa ya kuku, hasa takun miskin. Takhali balkum beinu itu. Fakir kwes. Ya tasaid annas al ba'u balad bitakum. Ya Jieng Council. Asa mut de, tamut al masakin del. Ya la kuku de bi wodi wen masakin wallahi. Masakin. Wa itu ya rujal al kuku. Ma takun zai nisawin. Ya talimu ba'adkum ma Nuer. Amshi le Nuer sawa. Ya dummu nufuskum ma Dinka ashan balad bitakum Uganda yishilu. Khalas ma indakum balad khalas. Ma indakum balad. Ma indakum balad. Lazim kan tafakkir min miten. Ha? Shuf al balad bitakum de yishilu lanu fi faida. Ma fi mahal fi mashakil wa ma fi faida. Fi faida fi balad de. Al asmint bitakum de. Al akil bitakum de. Iyal bitakum bamshi wen ya kuku? Wa haram alaikum ya Dinka. Haram alaikum, intu jibt al adu ashan yishakil le kullu turuk bita ayy mahal. Al kuku de ya gaid yamut mush? Al kuku de khalas ma bamshi min ayy mahal. Wala bijiri bi wen, wala hu taba le nihna Nuer, wala hu taba barau, bagdar barau, wala shunu. Wa Uganda de bidugakum itu Dinka del, jahmanin del. Lanu itu jahmanin, itu gut al akil bita balad barakum. Kef al akil de? Al balad, balad tagdar tishakal barakum? Malish wallahi ya kuku. Itu ya tamshi le Dinka, yamshi yasta'mirukum, wa balad bishilu, shalu khalas. Shalu Uganda jai. Hu barif be inu khalas, al balad bitana ma indu rais kwes. Hu barif be inu mukh bita ruwasana hinak, biga khalas. Biga khalas zai al mara deri ya'arrasu. Khalas, bijur al balad. Wa nihna nakun masakin. Ma tagul ashan Nuer del katalo, wala ashan nihna indana, ya hu da, ya hu kingdom bitana, al balad jai yishilu fi balad bitakum, bi yedenkum. Jayin yishilu fi yedenkum. Wa ma tagulu, ma tashil, wala tashil wad Nuer. Ya Nuer yel yel ti kon. Yel yel, yel yel. Ma tamshi hinak. Ma tamshi hinak. Intu gaid tamut ba tayara. Intu gaid tamut tayara laman jisimkum kef kef. Intu ahli. Al mashakil lo jai le Kaji Kaji. Ma tamshi hinak. Ma tamshi hinak. Lanu de ya hu, mu nas del ya hu jab al adwa fi balad. Mu jab al adwa fi balad. Nihna tabanin refugee fi Uganda. Tabanin kullu yi mahal wa fi balad bishilu. Yala tagdar, de ya hu kalam bitai min zaman ana gaid agulu. Ana gulta lo, al hududin wal bigulu kef al hudud kam, al jama bita hudud ma barif zatu. Ana gulta min zaman gaid akorik. 4 sinin ana gaid akorik, ana bagul al hudud al biji bishilu fi yedenkum. Hasa kef? Kef hasa? Intu gal lekum al Jieng Council de bagdar? Indakum tayara, indakum jet, wala jet bitakum de ya wala al bigulu kef? Grasshopper. Wala grasshopper. Shil al jet bitakum al grasshopper de bishakil. Mu khalas fatahta al balad le enemy ashan yishilu. Bishilu. Wa intu ya Nuer ma talimu yedenkum fiu. Fikum. Lanu intukum tabanin ay mahal. Gaid tamut ay mahal. Ma indakum shugul. Wala indakum haja kwes fi Juba. Taradokum. Al buyut bitakum shalu. Wala talimu yedenkum. Nihna wala gaid nagani. Nihna wala gaid nagani fi balad. Ana fanan ma gaid nagani. Al mashakil lo kan katir, khali al baga Jieng Council del wal fananin bitam del, khalihum yishakil hinak. Khalihum yishakil hinak. Lanu taradona, taradona fi ay mahal. Bishufuk, bigul gal, bikadib, bigul de terrorist. Nihna nakun terrorist? Hasa kef? Hasa kef? Nihna akhwan. Nihna akhwan. Al kalam al hudud de, de nihna kullana. De yad wahid ya yagdar. Ma tashil al jana Nuer. Wala tashil al rajil bita Nuer. Ya Nuer yel yel ti kon. Ti yel yel ti kon. Yɔni dämuɔrä. Yɔni dämuɔrä. Yɔni ɛ ruac. Bɛ cakɛl ɛ gör kɔ ba lɛl. Ɛ kɛ ji̱ kɛ ji̱ mɔ. A jɛ tɛr kɛ kɛn ja̱ŋ rɔ̱diɛn kɛ Culuk. Ɛ kɛ wä kör rɔ̱diɛn. Ɛ kɛ li̱w kɔ yɛn te yɛn te yar mi lip yɛn. Körun yɛ tɛr kɛ Uganda te yɛn kɛ kör yɛn a rɛy yiëri. Yɛn a ga̱a̱c ni ŋu mi go̱r yɛn. Mi go̱r yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɔn tin ruac kɔn ri lɔcdɛ rɛɛt kɛ ri rɛy kɛ media guam. Yɛn a rɛy yiëri go̱r kɛ yɛ kɛ capä mi ci nɔmɔ tuɔɔk ɛn te di ŋuɔ̱n dit cɛ ku ŋɛɛ. Ya ma a ci cärɛ a la wä cärɛ ciek mi ku la kur kɛ wut bɛ la ŋäc ni wä ca bi dhuk nɛ walɛ kä go̱r kɛ dhuk dɛ kɛ talimat. A jɛn ta̱a̱ te ja̱ŋ. Ja̱ŋ yɛr ta̱a̱ te ciek mɛ yɛ te duel kɛ wut mi bum bi ŋa̱c nɔ wut mi bum mɛ cɛ bi dhuk dɔ̱ŋ bɛ wi̱c bɛ yɔt kɛ mɛ thɛdɛ kiɛ dɔ̱ŋ bɛ pi̱m ni bamdu bɛ bamdu bɛ töl. A jɛn ta̱a̱ nan tekɛ ja̱ŋ ɛn te di kɛnɛ Uganda. Ca mɛrɛ Uganda. A te di Uganda go̱r te liɛm liɛm kɔn nakä jɛ buɔth yɛ waŋ rɛ yɛ ka̱ny rɔɔd ni̱n ɛnɔ Uganda. Cu ja̱ lɛɛc lɛ ɣɔr. Ji̱n bi ji̱ bi ruacnɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɛ, ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä buɔc. Kɛ ɣöö buɔckun la ŋa̱c jɛ, buɔc wurä nuɔ̱ɔ̱rä la ŋa̱c jɛ, mɛ yɛ wee ruac jɛ, biɛ ji̱ ri̱r ni mɛ buay. Ga̱a̱r ciɛ marɛ bi wur nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ri̱r ni mɛ buay ga̱a̱r ɛŋu buɔc wurä ŋu yɛn käm culä mɔ. Ɛŋu buɔc wurä ŋu yɛn käm culä mɔ Kuoth Nhial a bɛ ŋä cak yɛ tu, a bɛ ŋä cak la ŋuɔ̱ɔ̱t ŋän nyɛ ruac mɛ bä la ruac jɛ ɛn a nyieny kɛ wun mëëdan. A puɔ̱ny ni mɛ tɛk a buɔ̱ɔ̱t kä ba lɛc kä ka̱m raar la pi̱e̱mɛ kɛn a mäni ɣän tɛr cä lɔt i̱ jak ko̱o̱ a cä la ni ciek la thiap bä rɔɔd la ŋa̱cni a bäŋä lo̱ny tut mëëdan la riɛŋ a kɔr gany a ŋän a ba ŋä yɔ̱rɛ gany jal a kɛɛl kɛ dhɔɔl. A ŋän ba ŋä yɔ̱rɛ gany a can kä ŋä dee Kuoth ŋä moc kɛ cul. Dee wur dee la ni buɔc in buɔc in buɔc käc in mi cu ja bia i̱ tɛr. Yɛn kua̱r kɔn tekɛ Jubɛ yɔ̱a̱t dun telefoni bia dun yɔ̱a̱t telefoni cu ja bi dee muɔɔr naŋ wee köör. Köör run yɛ i̱ tɛr kalath cɛ thuɔ̱k kɛ Uganda. Mi wä tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi wa wä tɛr wudut päm a mac kɛ mɔ. Ko bɛ kɛ mac ŋuan kɛ. An nyɛ ruac mɛ la̱r Kuoth tha̱a̱ lɔaac. Kuoth Nhial mɛ la̱r jɛ tha̱a̱ lɔaac. Ɛn ɣöö ciɛŋ moc la mɛ bi ben a bi kör wuduni a bi ben kä bä la̱r. Kä bä tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k te bä la̱r kɛ kɛ gua̱a̱th mɛ bäär kɛ rundan diɔ̱k te ci wä cɛ jiɔk gɔ̱a̱r mɛ bä la̱r. Kä bɛ ben ɛn te di yɛ ben bia jɛ wä tɛr ja̱a̱ŋ. Buɔ̱mɛ mɛ a jɛ tɛ̈r kɛ ja̱a̱ŋ, a lɛ ja̱a̱ŋ lɛ li̱w, bɛ lɛ cɛ kɛ ta̱a̱ kɛ nan la na̱k kɛ yɛ Uganda, kɔ kɛ Uganda la na̱k kɛ yɛ. Banɛ yo̱ pa̱a̱r. Okay? Nuɔ̱ɔ̱ri. A lɛ ja̱a̱ŋ, a kɛ lɛ lɛ li̱w. A kɛ lɛ lɛ nä, cuɔrɛ kɛ dɔl bä. Cu ja̱a̱ bi ja̱a̱ŋ dɔl, mä li̱wɛ. Bi ŋa̱cni ɣöö cäŋ ɛ pan dämaar mɔ, cäŋ nä, ŋän cäc bi ɣɔr, a jɛ lɛ li̱w, bi rɔ ti̱i̱ rɔdu. Cɔl ni Kuoth, komedan a cieŋ mori, ca kɛ thu, ca kɛ luaŋ pa̱nykiɛn kɛ te riaŋni män tädi. Pa̱ny nuɔ̱ɔ̱rä kɛ te riaŋni. Ko̱r mɛ tekä yudut ɛmɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri, cuɔrɛ tɛr. Ɛ ko̱r kuɔth. Kuoth cɛ tetdɛ mathin, ɛ la ɣöö cɛ Uganda jakɔ ci lɔcdɛ di̱t. Tin ca ka̱m jɛ ja̱a̱ŋ kä kɛ ro̱ŋ. Tin ca ka̱m jɛ ja̱a̱ŋ kä kɛ ro̱ŋ. Den te yärä. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö dhɔran ɛmɔ ɛ kuɛn rɔ. Kä ja̱a̱ŋ ɛ nhɔk. Ni panani ja̱a̱ŋ nyiɛr kɛ kɔkɛn. Nyiɛr kɛ kɔkɛn. Nyiɛr kɛ panani nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nyiɛr kɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nyiɛr kɛ pastor ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nyiɛr kɛ yɛ. Banɛ cieŋ kä ɣöö banɛ cieŋ yɛ can dhɔran. Derɛ cieŋ kɛ ku jäŋä. Ɛ ji̱n can, ɛŋa mɔ can? Nɛ ŋän cä dee la can. Ni ŋän dämaarä jal mɛ ya ga̱a̱c yɛ dee mɛ la can jal. Dämaarä ya kɔ dap kɛɛl. Cä dee mɛ la can ɛ dee gaak ɛ dee rɔ dee yäyän ɛ dee go̱r mɔ rɔ juäl. Ji̱n tuut nuɔ̱ɔ̱rä dee rɔ dee jakɔ ji̱n kä ji̱ ɛ bi ra can. Ji̱ kä tɔ̱n cikɛ la duɔ̱ɔ̱r kɛ lɛpdä. Mi ca go̱r kɛn bikɛ ka̱c raar go̱r kɛ, kɛ yuɔ̱th kɛ ja̱ŋ, kɛ yuɔ̱th kɛ ja̱ŋ. Ɛn nɛmɛ di̱t tharɛ. Ja̱ŋ kärɛ ŋa̱c, ja̱ŋ kärɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mɛ näk ɛ däman ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö ba ɣɔr ɛ ŋa. Kärɛ ni ŋa̱c, kärɛ ŋa̱c. Ɛn nhɔak ja̱ŋ. Kä canɛ li̱w kä jɛ lap kɔn diaal. Ɛn nhɔak ja̱ŋ. Ɛn Kiir kɛnɛ Gat Macar, cä kɛ dee mɛ dääk. Ko cikɛ cuuc mëë la jäl kɛ rɛy pi̱i̱ni, mëë la jäl kɛ rɛy pi̱i̱ni. Jäl kɛ rɛy pi̱i̱ni thil kɛ dääk. Thil kɛ dääk ci raan dee wee Kiir mɛ, Salva Kiir ɛ jiɛ, Kiir Riek Machar mɛ ɛ jiɛ. Lia̱a̱kɛ mɛ ci ben mɛ beekɔ mɛ di̱i̱t mɔ. Mɛ ci yɛ ŋa̱c ya dämuɔɔr ya woc mɛ li̱wɛ. Mɛ nak kɛ jɛ kɛ kui̱ kua̱r dɔ̱diɛn. Ku dämuɔɔr kuɛ com, ku kuäär kuɛ com kuɛ run ti̱i̱c guenyɛ kɛ. Kɛ cäŋ ɛ pan a i̱ pen mi̱eth kua̱n. Ca ji̱ näk cɔal kɛ ji̱ enemy. Ɛn gat ɛmɛ go̱o̱r te di̱t, te di̱t, te buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ rɛy wec. A jɛn ni cɛ kui̱dɛ la̱t. Cɛ kui̱dɛ la̱t ca moc kɛ yio̱w. Kä go̱o̱rɛ te di̱t ɛlɔ̱ŋ, te di̱t ɛlɔ̱ŋ, te dee nuɔ̱ɔ̱ri. Tit yɛn mathin. Kuɛ la wä cuɔr titkun mathin yɛn Nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɔn kä kɔ cakɔ yɔ̱ŋ. An nyɛ ruac mi la nɛn ŋä cä yɔ̱ŋ a bä kuëth kiɛ mi cä yɔ̱ŋ a cä puɔc cä kui̱c. A cä puɔc cä kui̱c. Ɛ duŋ Junub. Duŋ Junub mɛ tuk ni jɛ näŋ wal kɛ di tiɛɛdɛ kɔ. Tiɛɛdɛ kɔ kɔn panani, tiɛɛdɛ kɔ kɔn i̱ ti kɔn i̱ la ruacä. An lo̱k in ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kuɛl thuuk. Kɛ wei mɛ ci mɛ canɛ thuuk kɛ lia̱a̱ kä jalap. Kä denɛ bi thuuk gua̱a̱kɛ mɛ kä thil mɛ cia cam. Cia nɛy bi kuɛn. Thilɛ mi cam kɔ. Cäŋ ni raan thilɛ arbiɛ mi jäl kɛ jɛ. Cäŋ ni arbiɛ. Cäŋ ni cieŋ mi gɔaa. Ma̱a̱ kɛ cieŋkun. Uganda bɛ bi mac kɛ pen go̱o̱rɛ bɛ mac. Kä ja̱ŋ yɛ ko̱o̱rɛ bi luäŋ. Kä Equatoria ni li̱w kɛ ni ciaŋ. Equatoria ni li̱w kɛ ni ciaŋ. Kɛ tɔ̱n la ro̱t kɛ kä media. Tɛ̈t kɛ tɔ̱n bɛ kɛ yuth mi wä kɛ yuth bikɛ wä mi̱eer kɛ gua̱a̱m a benä. Tɛ̈t bikɛ mi̱eer kɛ tekɛ tɛ̈t in liɛŋ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ gua̱a̱m mi wi̱i̱ kɛ wä mi̱eer ba kɛ ko̱r mɛ go̱r na. Ko̱r mɔ ɛ jɛn ko̱r wuduni mi go̱r na. Kä Kuoth ɛmɔ guiy. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ ɣɔr ɛ raan. La bɛ rɔɔdɛ wä ri̱r go̱o̱rɛ ɣöö jɛn ci wee ruac. A wee ruac. Ca ŋa̱c kɛn ɣöö ja̱a̱ŋ a cikɛ dual. Ca ŋa̱c kɛn ɣöö ja̱a̱ŋ thil kɛ plan kɛ leadership. Ca ŋa̱c kɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ca gat manikiɛn ca ri̱wdiɛn diaal ca nä. Ca ŋa̱c kɛn ɣöö tut tin di̱t, tut Nuɔ̱ɔ̱ri tin di̱t. Tëë la tɛr kɛ ko̱r ti di̱t ca kɛ thuk näk. Tädi ca ŋa̱c kɛn bi lia̱a̱ jäŋ ɛ bɛ ben. Mi wä ben yɛn tha̱a̱ŋkun ti to̱ni cu ja̱ lɛl ɛ wä thi̱n. Cu lɛl ɛ wä thi̱n. A jɛ tɛr kɛ kɛn ja̱ŋ ɛ rɔ̱diɛn. Kɛ lia̱a̱ thilɛ lia̱a̱ mi gɔaa gölä kä thilɛ lia̱a̱ mi jiäk gölä. Mëë diaal canɛ li̱w canɛ wi̱i̱k la nɛnɛ ŋä wi̱i̱kä. Cakɛ yɔ̱ŋ. Mɛ nɛnɛ män cikɛ ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ thil kɛ cɔw. Ca ri̱c ni kiɛn ca kɛ nä. Cɔwdu mi dee ji̱ kuɛn yäŋ ni ri̱c ju kiɛ gurgur ru mi dee bi kuɛn thilɛ. Biɛ ji̱ thilɛ mɛ kuɛn ɛn ji̱ kä kuɛ jiö nɛnɛ bɛ lum baaŋ lo̱k jɛ. Kä kuɛ jiö kuɛn ŋä cɛ inɔk. Yɛn buɔy ma ji̱n buɔy wurɛ cuɔ̱ŋ a guur. An ca guur a buɔy wurɛ itek kädä. An ca guur a buɔy. Buɔy ma ji̱n buɔy. Ku biɛt ni kɛ biɛt buɔy di gua̱a̱m ba i̱ bi käp kä ji̱ bi ko̱r käc biɛ wä tɛr. Ko̱r käc di̱t ɛlɔ̱ŋ. Wuni käc dualkɛ. Thil kɛ ram mi gɔaa mi buɔ̱thkɛ. Ba an dhɔr ba ku bi mac ni kɛɛl kɛ cieŋ Nyadɛŋ, cieŋ Nyadɛŋ ŋa̱ni ba ko̱r nyɔt tëër kɛn. Kuɛ dun wä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tin guäth guäth. Guäth yɛn. Yɛn tɔ̱rɔ̱n te di̱t. Wun ti te kä Nathɛr kɛ tut ti buɔ̱m buɔ̱m. Te guäth ɛlɔ̱ŋ. Nyieny yɛn kɛ ɣöö cia wei cia tɛr kɛ ɣöö tɛr yɛn wei ɛn ɣöö wei ba bi mac. Ɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱r min gaak jɛ. Ɛn ɣöö mun i̱ yoc a ba mac. Ja̱ŋ ya mɛr. Cä yɛ ŋäc ɣöö cɛ na moc kɛ riɛm mi di̱i̱t nɛmɛ dhöt. A dhöt mi di̱i̱t mi ca bi luäŋ. Kɔn kä kɔ gua̱a̱m bakɔ la röth kɔ bi röl kɔ tin bikɛ kɛɛr. Bakɔ cuc yɛ bakɔ yɔ̱ŋ bä dhaat kä li̱w kɔ. Mi ci kɔ nɛn nɛy tin la tuɔk kɛ ruac kä media bikɛ ji̱ tha̱a̱ŋkiɛn yɔ̱ŋkɛ. Ca kɛ yɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛ guiy ni ɣöö cieŋ ma̱a̱ri ɛ kɛn ɛ li̱w nä. Lia̱a̱kɛ mɛ a jɛ lɛl a jiäk ni jɛn a jɛ jiäk ni ja̱ŋ ruaadɛ. A jɛ jiäk ɛ ruaadɛ ɛn ja̱ŋ. Kɛ ɣöö ciɛɛndan in ta̱nɛ thi̱n ko̱r in tek kɔn cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dämuɔɔr yɔn i̱ jiɛkä go̱o̱r jiɛ yio̱w biɛ jɛ wi̱i̱ rɔɔdu kä South Sudan bi la̱r jɛ. Moc yɛ kɛ yio̱w biɛ jɛ wi̱i̱ rɔɔdu. Ko̱r kä ji̱ mɔ ko̱r mi di̱i̱t. Ŋäcɛ min tɛɛrɛ. Uganda yɛ duɔl. Cɛ duɔl rɔɔdɛ thil rɔɔdɛ ja̱ŋ. Cikɛ duɔl kɛ ɣöö ŋu ba lät kä ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ cikɛ lɛ duɔl kɛ ŋu mi ba lät kä Nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱l kɛn te ya̱a̱r. Kɛnɛ nyin Uganda kɛ Uganda yɛ kä käp kɛ rɛy kä käp kɛ nhial kä bɛ kä käp kɛ pinyɛ. Kɛ ɣöö riɛn. Mä cɛ lɛ go̱r ɣöö bɛ South Sudan ni bɛ lɛ mac yɛ kɛ ɣöö wec ɛ wecdɛ. Wec ɛ wec ŋa? Wec ɛ wec Uganda. A kɛn kɔn in tin lät kɛn kɛ. Mi wä tekɛ duɔ̱ɔ̱r, mi wä tekɛ duundiɛn mi ŋɔ̱ŋ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Cu ja̱ biɛ, a biɛ wä nyɔk gɔ̱a̱r ji̱n ram a ti kɛ lät kä platform Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Ɛn käŋ bä yɛ bä kueth nä gɔaa yɛn diaal thil ram bä päl. Mi wac wä nɛn gɔ̱a̱ri kä ji̱n nɛnɛ a lät ni Nuɔ̱ɔ̱ri kä. Ma ji̱n platform Nuɔ̱ɔ̱rä. Gɔ̱a̱r ni mɔ gɔaa tɛkɛ mi nhɔakä kä dho̱n nan cɔal a naath ŋu. Naath Europe kiɛ naath ŋu, I don't know. Nhɔakä ni cɛ nyɔn ni puɔth ji̱ na kɛ tɔ̱n Uganda kɛ tɔ̱n betɔ. Kuɛ mɛ wi̱c nyieny kɛ yɛn wuni ja̱a̱n mi bia luɔ̱ŋ ko̱rä. A jɛn wur pa̱ny. Jɛn tuut in la buɔ̱r kɛ mɔ tuut. Jɛn tuut mään. Kɛ wur mi gɔaa. Bɛ gɔ̱a̱r. Tëk gat mi la nhɔk la gɔ̱r dho̱n nan cɔal Andrew Biɛl. La nhɔk ji̱ ko̱o̱m mi tëk mi a gɔ̱r la wee wä ga̱a̱ni bɛ wä ga̱a̱. Gak duɔ̱ɔ̱r. Bi dual kä jäli kɛ Culuk ba i̱ leny ɛ gua̱n cuɔl ja̱a̱ni. Leny kɛ ji̱ Tut Jäŋä. Kä Ja̱ŋ kuɛl ɛ go̱o̱r kɛ bia i̱ kul woc kɛ wee ya kɔakɛ kɛn ɛn te diɛ yi̱k ɛ maar. Ja̱ŋ yi̱k ɛ maar ɛn te di kua guic ɛ kɛn ɛn ɣöö Uganda ba liɛl ɛ bɛl. Kiɛ ba wum ɛ bɛl kiɛ ba lɛl di cɛ wi̱diɛn määr. Min an in gɔ̱a̱r kɛ kɛn cu ja̱ bia jɛ support. Moc nɔ duuni min ŋɔ̱ŋ ji̱ ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ya kɛ bo̱k kɛ buɔ̱m ca kɛ bo̱k kɛ tɛyaar. Lat nɛ ɣöö nɛ ɛ cot Uganda banɛ jɛ ya̱r kɛ kɛn kä kɛ tuɔk kɛ kɛn. Lat ni min ŋɔ̱ŋ kɛ Uganda lɛ ilɛ lo̱o̱ bä lo̱o̱ jɛ ɣöö cot ɛ ya̱r kɛ nä. A jɛn i̱ yär kɛn i̱ ciötdɛ kä kɔn ɛ kɔn yär rɔ̱diɛn ca kɔn yär already. Gɔ̱r ni mi la ri kɔn nak kɛ kɔ buɔ̱m. Mi wi̱i̱ kɛ wä gɔ̱a̱r ɛn ja̱ŋ ɛ dhɔr a mac kɛn cu ja ri̱i̱ri kɛ jɛn ruac mɔ. Cu jɛ ri̱i̱t ɛ kɛ ji̱ ɛ mac kɛn. Cu ja bi la wut jiö. Cu ja bi la wut jiö ɛ bikɛ jiö ɛ kɛ ji̱ jɛn ɛ mac kɛn gɔ̱r ni ɣöö Uganda ɛ yɛn tiɛtdɛ wutdunikun tiɛtdɛ ni run guɛynɛ ni ta̱a̱dan. Mi yɛ lia̱a̱diɛn ben kɛn ja̱ŋ bɛ la kɔn. Ci kuän ben, ci kuän ben bɛ la kɛn a rɔ̱diɛn. Ɛŋu yan a kuän cam kɛɛl ɔ? Kä ɛŋu ya yɛ moc kɛ position ni mɔ? Ɛŋu ya nyuur ciëŋnikun ba ciëŋkun ba kä mac ja̱ŋ ɔ? Ɛŋu bok yɛ kɛ tɛyaar ɔ? Tɛyaar mɔ bɛ ben piny kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Thilɛ tɛyaar mɔ bi bok. Gɔaa nɛ ɣöö Uganda a jɛ mac gua̱a̱k in go̱o̱r bɛ mac. Bɛ mac ɛn kɛ ji̱ kä ji̱ mɛ yɛ ku thuŋ mac already. Bɛ rɔ nyɔk ben bɛ ma taar bɛ nyɔk no̱o̱ŋ ja̱ŋ ba ko̱r luäŋ ɛ kɛn. Jo̱o̱. Jo̱o̱. Tekɛ ko̱r mi ba luäŋ ɛ kɛn ya̱ki. Ko̱r yikɛ luäŋ nɛ ti nuɔ̱ɔ̱r ti ti̱ni. Ti nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw ti ti cul gɔw ti ya̱ kulɛ nä kɛn ti gueth gueth ti gueth gueth. Te i̱ nyieny kɛ do̱r diaal. Tekɛ ko̱r mi ba luäŋ kɛn ja̱ŋ ti ti̱ni. Bi yiëë nɛnɛ mi yi̱ nɛn kɛn pananikiɛn ni̱n kɛn thi̱nkiɛn yi̱ kɛn raar cul ɛn ya dɛy ɛn nhian. Mi yiëë jiɛn ja̱ŋ. Mëëdan mëë la jiök yɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ da̱a̱ tɛɛr duɔ̱ɔ̱rä tɛɛr nɔmɔ gɔaa kɔc li̱w ni jɛ nhiam jäŋ. Piny jɛ man kɛ yɛ kä ji̱ ya naŋ rɔ yi̱ yet jiɛn. Ti yet jiɛn ba naŋ Uganda bia ko̱r tɛɛr ti yɛn kɛ jiɛt mɛ bia mɛ bi jiɛn. Ko gar muɔrun, dä muɔrun Uganda. Dä muɔrun yɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ wä män ja̱a̱ŋ yɛn gui̱cä. So kä ji̱ naŋ kä jɛ. Kɛ jɛn päm inan in go̱r kɛ ba naŋ. Ku lɔt dee jiääk. Ɛn ɣöö caap ti kɔn bikɛ kul mi̱th weni. Ba gaatkiɛn ba wä dap weni. I'm so sorry kä ji̱. I'm sorry wallahi. You guys go and pray. You need to pray because this is a problem now. We don't know how to handle it. You know, Dinka, they already signed, they already brought Uganda. So let Uganda control South Sudan, okay? So I'm so sorry for you, Keji, Keji, Keji. Now your land already gone. Your land already gone. You will not fight for it because you are not ready to fight. Okay? If you are ready to fight, okay, go and join Nuer so that you can fight for your land. Otherwise, Uganda will take your land from Nuer, from Dinka hand. Dinka will not do anything, okay? As Nuer, we fought because we know what will happen next. We know. That's why many Nuer, they died because we love our land. It's because we love our land. Dinka, they were fool. They were fool. They think they are very wise. Look at what is happening now in Keji Keji. Who is going to help Dinka? Don't put Nuer there because Nuer, they already died. Uganda already finished Nuer. They bomb them. Okay? They bomb them with the chemical every time. We are being bombed by a chemical. Some of us, they are in refugees. Some of us, they are in rivers. They are dying. Sickness is killing us. So you, Keji Keji, if you are not ready to fight, let Uganda take your land. Because Dinka already signed, they already brought those enemy. So let them take. Because Uganda, they fought for Dinka to have a power. Okay? If you need your land, go to Nuer, join us. So that we can die together and we can fight together. This is the thing that we fought long time ago. We talk about you. We say this is our land. We cannot give it out. So you brought Uganda. Now you are crying. Who is going to cry for you? Let Dinka go and fight. We already fought Dinka. Uganda already kill us. Uganda finish our people. You see, Nasir, what happened in Nasir? Everybody know. What happened in Pagak? They are Nuer. I'm from Nuer. Okay? What is happening in Bentiu? Unity State. They are Nuer. This time, let Dinka go and fight. Who brought Dinka? Who took Dinka there in Keji Keji? You know, Keji Keji, they want to take Keji Keji because of that mountain. They want to take all those resources. So you guys, that's the problem now. If you are coward and then be a slave, and you can just be scattered like a Turkana. It is better to die, or it is better to fight for your land so that your mother or your sister or your children can live in that land. Which one is better? Which one is better for you? You see now? Nuer, do you think that when Nuer fighting, you think Nuer they are fighting for zero? We know what is happening. We know what is happening. That's why we don't even like South Sudan. Because since we got independent, and now Dinka, they sign Uganda. So if they are fighting with Uganda, don't even cry. Let Dinka fight because Nuer, they already fought, they already killed. Uganda, they already killed, they bomb us, they kill us. So it is turn, it is your turn, it is your Dinka turn. Okay? So now I'm talking because my own family, a lot of them, they died in war. They are suffering, there's no job, they are dying of sickness. The Dinka are killing them every time they take their land. So now this is the thing that I talk about it. I talk about those borders. I say there's problem with borders that will come long time ago. I talk about it. I predict that thing. I say this thing will come. 3 years ago, I talk about that. And people, they are against me. Especially my own tribe, Nuer, they are against me. And I fought with them for so many years. 3 years I fought with Nuer. And now I'm coming back to you. Because you Dinka, you are fool, fool. When your people are dying every time, dying, fighting, fighting every time, you know, paying Uganda, you pay Uganda, giving them gun every time, you give them chemical to go and kill us. Do you think that we are happy? Who is happy? Who is happy? Those are our family. Bay block wi̱i̱ wä ruac ɛn again. Ji̱n wur mi cɔal ɛ ŋuŋu bay block. Okay? An thilɛ wut Nuɔrä mi go̱o̱r mi bi ruac kɛ ruac buɔy. Ci dee wee ji̱n a ti stop your rubbish. Bay block ji̱n maari kɛ ŋämuc. Bay block. Bay block. An ma cä ŋɛ̈ny, ma cä ŋɛ̈ny. Ko̱r ma nɛɛnɛ kɔ kɔn kä kɔ, cakɔ cuuy, cakɔ gaat dap, cakɔ cuuy, thilɛ gua̱a̱th tekɛ mi takɔ thi̱n, na tekɛ kä dämä. Thilɛ wur mi go̱o̱r bi ruac gua̱a̱m mi ruac jɛ. Ma ji̱n buɔc, bay block, ji̱n la ruac yiŋä. Okay? Ma jiök ŋä nɛnɛ stop rubbish, der wee rubbish. Ma lat kɛn a duɔ̱ɔ̱r bi li̱elkun bi käny yɛn wun ti di̱t. Li̱elkun käny kɛ. Ma li̱w na yin a li̱w kɛ kui̱dun kɛ ɣöö yia li̱elkun thop Uganda ni. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri a li̱elkiɛn thop Ja̱a̱ŋ. Ci Ja̱a̱ŋ a li̱elkiɛn thop Ja̱a̱ŋ kɛ thop Uganda. Cɛ jɛn in go̱o̱r yɛn. Dee wur mi di̱t dee bi gɔ̱a̱r gɔ̱r ma gak nɛ yi ci ɣöö nɛnɛ ci lo̱c nɛn jiääk thil nɛ cɔw. Yak yɛn kɔ yɛn wuni kɛ piny mi di̱t mi tekɛ kuak diaal dee nɛ yi gɔ̱a̱r dee nɛ yi te dhɔra ɛŋa mi dee go̱o̱r bi wula kadam. Kadam kuɛ gölö. Cä yɛ go̱o̱r tek liɛl wur Nuɔ̱ɔ̱r mi bi ruac guam ji̱n wur mɛ. A ram la ŋäc jɛ ɣöö mäni cikɛ yɔ̱ŋ. Ma yɔ̱ŋ nɛ kɛ buɔydun bi dual yɛn kɔ bi a la ruacɛ. Mi tekɛ mi latdɛ käji käji ma li̱w mi tekɛ ja̱ŋ mi ba tɛɛr kɛn kiɛ ja̱ŋ li̱elkun yakɛ. Ŋäc yɛn ja̱ŋ ɣöö cikɛ dɔr ja̱ŋ mi pɛl kɛ ya ruacni na yakɛ dee liŋ. Ɛŋu mi na̱kɛ ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tɛyaari? Mi na̱kɛ ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tɛyaari ɛlɔ̱ŋ ciɛ li̱elkun yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tin dual. Mi ciɛ nɛ ti raar ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r mi ti raar bi dual ji̱n ti raar ji̱n wur mi ruac ji̱ mi cɔal ɛ ŋuŋu. Ji̱n ɛ ji̱n wur mi di̱t cɔal ɛ ŋuŋu. Ɛ ŋuŋu, ŋuŋu ji̱n ɛ tɛk ɛ number mi go̱o̱r ɛ bä go̱o̱r ji̱. Cu ja̱ bian ɛ moc kɛ mashakili. Ma cuc nɛy bi nɛy la bi nɛy traumatize, bi nɛy traumatize. Ɛ kui̱dun yɛn wuni kɔ yɛl a buɔy. Ji̱ ram a bä block a yɛ ran bä block mi wee tekɛ ram mi wä ruac. La tekɛ gua̱a̱th mi bi ran ŋɛɛny, la tekɛ gua̱a̱th mi bi ran ruac. Mi ci nɛn ruac ran ciek mi yɛn ɛn mi ruac mi yɛ kɛy ɛn ɛnɛ bi biɛt ɛ til, bi di til yɛ mur mi gar muɔc. Bi ran ɛ til yɛ mur mi gar muɔc kä thil mi la̱rɛ kä kɔ. Cɔl yɛn bia kɛ cɔl ɛ leer. Kä thilɛ la̱r mi la̱rɛ. Tha̱a̱ŋkun kɛn kä thi̱jiɛn yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mäni ɛn kɛn ja̱a̱ŋ ti jiö. Jiö. Ce̱t jiöni cɔal i̱ gat, jiöni cɔal i̱ ja̱ŋ bia man bia cam ni gäny. Ba cam ni gäny kɛn kä jiök pɛny. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dee thok dee rɛk gaa. Mi ruac nɛy kɔ ruac nɛy ci yiey nɛn cikɛ la kathara. Wut ba ruer a ciek kɛ cuɔy ba liɛlu ba bi ray. Ɛ muɔɔr. Muɔɔr liɛlu Pampers ni ciaŋ. Gua̱a̱k ɛmɛ bia nɛy bi gak. Ji̱n wur nan cɔal i̱ ŋuŋu guey kiɛ ŋuŋu cɔal i̱di. Cɔal i̱ luth guey. An cä ruac go̱r, cä ruac nyieth go̱r. Wur mi tekɛ cul kä tekɛ nhian. Dee yɛn li̱w bi wuni bikɛ duɔth piny inɛ. Luäŋ yɛn kɛ wä biakä kuny. Kɛ män ɛn ti kɔn la tem kɛ murkiɛn. Ciek bɛ yi ruer kɛ päth da̱ŋ bäŋuan. Rɛy yɛ liɛlu. Bɛ yi koor, bɛ yi koor, kä bɛ yi koor. Ci cop guɔ wut idun bia bä la̱t na nyin liɛli. Kueth nɛy kä midia ni män diaal kulɛ bia liɛlkiɛn kueth kä kueth tërkiɛn. Kɛ kui̱ kɔ thiec ganun kä South Sudan. Kä tɔ̱nɛ ja̱ŋ kä tɔ̱n ŋa̱thkɛ kɛ Uganda täti. Lai kɛn täti thil ram bikɛ ɣɔr ŋa bikɛ ɣɔr Uganda. Ɛ kɛn ja̱ŋ. Ja̱ŋ ba kɛ ɣɔr ŋa. Nuɔ̱ri a kä thun näk kɛn. Ji̱ cul ti di̱t takɛ näk kɛn ja̱ŋ. Ku li̱el kɛl ɛ te pɛt pɛt. Ja̱c kɛ mä ya yɔ̱ŋ, mä ya jiäk ba käp. Ba yɔ̱ŋ a jiäk ba käp ɛ naŋ kɛ ko̱r. Ɛ kä wä ko̱r ɛ gat ja̱a̱n. Ca bi jiäk ni ɣöö bikɛ mi̱th kiɛ ba nuɔ̱ri ba kɛ la yuɔ̱thɛ kiɛ yɛn buɔy nuɔ̱rä. Kua̱r yɛ te ci ciar. Wec yɛ wecdu. Dhɔr a dhɔru. Diri nhɔk ni ɣöö biɛ ko̱k Uganda. A Uganda go̱o̱rɛ yio̱w te yärä. Go̱o̱rɛ yio̱w go̱o̱th te la waŋ ni yɛ. Go̱o̱rɛ yio̱w arbiɛni. Cɛ kɛ wä nyɔk dhiet go̱o̱rɛ dhiat. Ma bɛ kɛ jɛ kɛ ji̱ mi nan bɛ duac bɛ duac dɛy. Yɛn diaal kulu bia wä lac ni gua̱ bia wä lac thi̱n yɛn wuni. Yɛn wuni South Sudan yɛn diaal cɛt. Mi tɛkɛ mi a lat a ciek bia wä ciemɔ. Ŋuanɔ ba wi̱cdɛ duac dɛy wä ciemɔ a cieŋ wä jiääk. A cieŋ wä jiääk kɛ wä bia kɔ bä jak kɔ bakɔ bä ga̱a̱c kɛ peth gankun. A cieŋ wä jiääk kɛ wä la̱t kɛ yɛ thuɔ̱k ɛn wä cu ja̱ ba i̱ ŋɔth wut Uganda. Ja̱ŋ mɛ ya liɛl a ŋɔth Uganda mɛ ciɛ jiɛn ɛmɔ bɛ lä liɛl Uganda mɛ bɛ luäŋ bɛ luäŋ bɛ luäŋ a luäŋ bɛ luäŋ. Ja̱ŋ bɛ luäŋ luäŋ. Kɛn na bɛ Bol Mel ɛ kɛn kɛn ti kɔn. Ɛ Bol Mel ɛ Bol Mel kuan. Tut ka wä nikä. Jɛn ni Kiir. Kɛn ni ma ku na li̱w kɛn ni ma ku gat miskini ku kɛ li̱w gat ja̱a̱n ti kɔn miskini. Jiɔk ɛ ji̱ ji̱n jiɛ i̱ bi la kuɔɔr kɛn wä ni jiö. Liɛl ja̱a̱n kulu jiö mar wa̱i̱. Wecdu deri kɔa. Wecdu deri thop Uganda. Deri kui̱ ɣöö bɛ liɛlu bɛ bɛ ŋuɔth. Deri kui̱ ɣöö bɛ liɛlu ŋuɔth. Ŋuɔth ɛ liɛl nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuɔth ɛ liɛl jiäŋä wä bɛ ŋuɔk ni kɛ gua̱a̱m ɛn ɛn jɛn ja̱ŋ. Mɛ la kac kɛ kac kɛn mänkiɛn. Ëë ya nuɔ̱ɔ̱rä ya waŋ ya waŋ rɛy liɛl yɛn jɛ män wudun mɛ ba naŋ bia yala kuɛ yorar yorar yɛn män ja̱a̱n. Yorar yo ja bia la nɔ bia dun yiër kɛ kärɛm ni kɛ bia dun ba la ŋuath kɛ ni kɛ cur mi dhow yala yorar wiaa guth ko̱ri. Wiaa guth ko̱ri jiö yɛ lëër te thil mi ŋa̱c kɛn. Wiaa guth ko̱r. Ciek mi kui̱ kä ɣöö nɛnɛ bi wur kän ciɛ go̱r kä ɣöö bia män a bia kä kän yɛn män ti buɔy ti kɔn. Nhɔk ni raan ɔ bi rɔɔdɛ yi̱r kɛ käriem kɛ gua̱th cɔl kɛ gua̱th yio̱n kɛ gua̱th cɔl kɛ gua̱th yio̱n. Ci go̱r bi wut bi luek. Cɔw di yi go̱r bi luek walɛ yɛ wä li̱w bi yio̱w wiee. Culɛ bi jiɛ wini. Bi yio̱w kɛ bikɛ jiɛ wini. Yɛn män te yɛn thi̱n yɛn diaal kun yäŋ nɔ bia wuni kun bia kä luek kä Jubɛ. Cäŋ nɔ bia wuni kun luek wur yäŋ bɛ duec luek. A cäŋ bɛ duec luek a cɔwdu. A gua̱n ganku. Luek kɛ lia̱a̱ mä yɛ bä wä thi̱n. Luek kɛ cɛ däman bɛ wä näk. Cɛ däman ni ja̱ŋ yɛ bä wä näk. Cɛ däman ni nuɔ̱ɔ̱r yɛ bä wä näk. Cɛ raan kec kec yɛ bä wä kɔak. Cɛ piny bä wä kɔak. Ca piny ku kɔak ɛn gat kua̱r tɛm bi wä. La in thuɔ̱k. La in thuɔ̱k, la in thuɔ̱k. Bia wä weni. Bina kulɛ kädäm ni wi̱i̱n ti gööl. A jɛn in go̱o̱rɛ. Ɛ go̱o̱r ni ɣöö dee wä America. A Kuoth go̱o̱r ni ɣöö dee wä ni kɛ Canada. A Kuoth go̱o̱r ni ɣöö dee wä ni gua̱a̱k ɛmɛnɛ. La in thuɔ̱k thuɔ̱k kä yɛn wuni. Wuni ja̱a̱ni la in thuɔ̱k thuɔ̱k. Mɛn ji̱r naar yɛn a kärɛ mɛ ɣöö ci cul yikɛ thuɔ̱k. Bi raan wee gɔcdɛ mɛ ya̱dɛ nɛn ɛn cäŋ bä cuɔl bä cuɔl cuic. Ŋuan ɔ bä cuɔl cuic cäŋ ca ŋo̱r ɛ wut. Tha̱a̱nɔ murä bä muɔr kɛ pi̱w. Cän diɛɛr kɛ wur. Ko ci nɛy kɔn ci nɛy go̱r wun ti ba wec ba kɔk. Kuɛ lɛ mɛ guic lia̱a̱mɛ ɛ lia̱a̱mɛ di̱t rɔ̱ŋ. Ɛn ja̱a̱ŋ bɛ kɛn mi yɛ la̱r yɛ mëëdan. Cä la̱r yɛ mëëdan cä jiɔ bɛ dhieth cuet. Cä la̱r yɛ mëëdan bɛ dhieth cuet. Kɔn kä kɔ ci nɛy cär cakɔ li̱w. Car ni ɣöö ɛn wut nuɔ̱ɔ̱rä ya ca nä ja̱ŋ. Ɛn te din ja̱a̱ŋ kä tän ba kɛ lɛ bä nä ɛ Uganda. Ciɛ ciaŋ wä gɔaa. Banɛ wä pa̱a̱r. Cu ja̱ bi lɛ wä guäth ko̱r, bi wä guäth ko̱r, wi̱i̱ guäth ko̱r. Ja̱ŋ a jɛ tɛɛr ko̱r. Lia̱a̱k in ci li̱w kɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä kä Nathɛr. Kɛ lia̱a̱k in ci li̱w kɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä kä Pangak. Wä mɔni ben tim gua̱a̱k in ci li̱w kɛ li̱w kɛ ja̱ŋ kɛ cak piny. A jɛ cak kɛ piny. Ko dhɔran ca kɔa ca bi luäŋ a ja̱ŋ. Ja̱ŋ a kɛ pɛl kɛ mä nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɛ ka̱m kɛ rut yɛn muɔ̱ɔ̱r ba ko̱r ba kulɛ tɛr. Ba dee kulɛ tɛr ya ba piny ba naŋ. South Sudan kɛ liw naŋ kɛ jɛ. Kinyɛ cɛ piny cɛ naŋ bɛ dua̱c dee. Mɔ kɛl. Yɛn wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ci tɔ yɛn wun nuɔ̱ɔ̱r ti ŋɔw. Ciɛ yɛn diaal. Ɛn lo̱k nɛ kua̱ri kɔn ti kua̱ri kɔn kɛl kɛ jiɛni kiɛn ti kɔn ni kual mɛr. Nak kɛ yɛn nak kɛ jiɛni kɛ nyɛ cap kä nak kɛ cap. Kinyɛ bɛ wudut bɛ bi naŋ. Uganda bɛ wudut bɛ bi naŋ. Bɛ yɛ dua̱c dee cam yɛn jiöönä walkä. La te yɛn kɛ mi la larɛ. Ɛn kä ŋä cäŋ ruac jɛ run biaŋä jɛ biaŋä bɛ nak kɔ yay gör biaŋä nak, okay. Bä rɔɔdɛ cuɔp kɛ ruac. Bɛ te thin video mi cɛ bi cuth. Video däm bɛ te thin. Kɛ wur jiö, wur jiö, wur jiö, kuɔr jiö. Mi ciɛ nɛn ɛn kuän. Kɛnɛ juɔk kɛnɛ tiɛɛr ciök mi yɛ kɛ nɛn, mi yɛ kɛ nɛn. Biɛ nɛn lapdɛ, lapɛ rɔɔdɛ nɛ, lapɛ rɔɔdɛ nɛ. Kɛ ji̱ tädi ya naŋ ya bi luɔ̱ŋ. Ja̱a̱ŋ tin cam kɛ ŋänyɛ kɛn. Ba lay na ŋänyɛ kɛn. La nɛn mänkiɛn la kuethkɛ. Yɛn män tɛ kɔn te ya din yi̱r kɛ kärieŋ. Biakɛ yɛn ji̱ ma mi̱i̱r yɛn diaal kulu. Nyamɛ danɛ la kueth mɛ la bur ya nuɔr ya kɛ waŋ. Kuɛ li̱elkun kuɛ kɛ ka̱m raar kamɛ kɛ raar yal bia nyieny kä wudut kä ji̱ jɛn naŋ kɛnä. Ku gan muɔɔr ni ja̱a̱ŋ ku kɛ cɔl nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ bi lɛ wä ko̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ bi ko̱r. Ja̱a̱ŋ rot yɛn kä ku wä ko̱r kɛl kɛ tɛɛr kuɛ mi wä ko̱r in. Bɛ yɛ juɔ̱ɔ̱c kɛ tɛyaar. Kɛ ɣöö diël inan cia thany kɛ ŋa̱c diël liël im nan kärɛ ŋa̱c ɣöö yɛ thany idi. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi bi wä. Cä ŋɔ̱a̱ŋ ɣän kä ŋɔ̱a̱ŋ ɣän cä yɔ̱ŋ ɣän yɛ ruac. Ŋɔ̱a̱ŋ ci nɛ yɔ̱ŋ kɛ däär. Ga̱r yo̱o̱ dee wun nuɔ̱ɔ̱rä dee kuɔn ɣä jɛn ɣä wek kä kec kec. Ci ŋɔ̱a̱n ɣä bi rɔɔdu woc wer kä Keny. Wer kä Uganda bi wula kä da̱ŋ. Woc rɔɔdu. Ɛ ko̱r ɛmɛ jɛ tɛ̈r kɛ Uganda. Ɛ jɛ thu puɔ̱ny ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ yio̱w. Tekɛ kɛ tɔ̱ɔ̱c. Tekɛ kɛ kuäär. Ca lo̱o̱k kɛn ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kuɔ̱m. Ca nuɔ̱ɔ̱r ya nhɔk ni ɣöö ɛ jɛ muɔl kɛ ɛ jɛ na̱kɛ. Lo̱k kɛ ɣöö ba kuän cam kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mi yi ko̱r wuduni ben. A jɛ tɛɛr kɛ kɛn a li̱elkiɛn kä wä thɔŋ mi. Ci nɛn rɔ̱diɛn kɔk. Ɣän cä rɔɔdä kɔk. Aŋä ram mi ca puɔth ɛ Kuoth ɛn ɣöö cä lar wä bi mun bä tɛɛr kɛ pen cä go̱o̱r. Ɣän cä rɔɔdä kɔk. Mä ji̱n wur mi di̱i̱t mä lar ni ɣöö ca wä ci na kueth kä li̱w na kä ji̱n a bitnä. Ram mi buɔc thil mi lär kä na. Ram mi guɔ lɛp thil mi lär kä na. Ram mi cam jiɛc thil mi lär kä na. Cam jiɛc ti kɔn tekä tin ti nɛn Jubɛ. Ɛlɔ̱ŋ ba luɔ̱ŋ kɛn cikɛ bi wä ko̱r. Ji̱ jiɛcni ti kɔn cikɛ bi wä ko̱r. Ɛn ɛ ti wä ko̱r kɛ kä ri̱nikä. Kɛ ri̱nikä. Kɛ kɛn wun ti kɔn in tin ka piny kä rɛy jiäk kä rɔɔd kɛ Garbiɛ kɛ gɔ̱a̱r thilɛ mi ŋäc yɛ bɛ ri̱ŋ kɛ bɛ wä thop bɛ wä li̱w kä ya bi kuën ciek. Ca dee mi kuën ciek kɛ wut. Biɛ jiɛn kuäär kuenɛ kä kuenɛ kuenɛ nyam inan der kuɛn ji̱ ram mi wä li̱w ji̱n jiɛc. Kɛ yɛn jiɛcni thilɛ mi carɛ. Cia yɛ ŋäc jiɔ nakä yɛ kɛ nyɛ cath. Mä ya yɛ naŋ naŋ kɛ ji̱ ko̱r la jiɛcni rɔɔdun kua̱rɛ kɛ ba bä käp. A ka̱p kɛ kɛ tekɛ ni nyuurä. Kuäär mi pɛl pɛl. Cɛ yɛ dee nhɔk bi jiɛt ɛ cuuc. Kuäär mi pɛl pɛl cɛ dee nhɔk bi cap kɛ cuuc. Kuäär mi pɛl pɛl ci cap kɛ dee cuuc kɛ buɔth nakä kɛ te yaar ni ciaŋ. Kä yɛn a mänɛ kɛ biɛt bi nɛ biɛt kɛ rundani. A yɛn a ciek mi la biɛt ɛmɔ la lo̱k ɛn ɣöö jɛn ɛ ba ŋuɔ̱n nä mɔ kɛɛl kɛn ɣöö ŋän kä ŋä a thilɛ wur mi ŋuɔth ŋä ta̱a̱ kɛ ŋu kɛ wur mi bi ŋo̱o̱r. Ɛn ta̱a̱ kɛ ŋu kɛ wur mi bi ŋä go̱o̱r. Gɔaa ni ɣöö bi tɛɛr wei bi li̱w kɛl kɛ wun ti kɔn ci li̱w. Tin ca mun ca tɛɛr kɛn ca mun ca ba̱ny piny ɛ wak kɛn. Kä ji̱ mi̱eth. Wuni tin ca ko̱r tɛɛr ɛn tɛɛr ni ko̱r nɛn tin ci li̱w. Tɛɛr ko̱r jiɛcni tin wä ko̱r tin thil kuäär mi buɔ̱thkɛ. Ko̱n jiɛc mi wee ko̱r ɔ thilɛ kuäär mi lär jɛ mi gɔaa gɛ mi bɛ tëkdɛ bɛ gaŋ. Jiɛc South Sudan kɛ li̱w li̱wä. Jiɛc Nuɔ̱ɔ̱rä li̱wä mi la jiɛc kɛ bikɛ wä li̱w gua̱a̱m bok kɛ te ya̱rɛ ɛ South Sudan. Mi nak jiɛc Uganda kɛ te ya̱r ɛ South Sudan. A jiɛc mɛ ba näk Uganda walɛ kiɛ mɛ ca näk Uganda lɛ ja̱ŋ ti kɔn ya näk Uganda kɛ South Sudan kɛ dämani kɔn. Okay. Cuarɛ kɛ moc kɛ dääk kɔn nyiekun a ŋuath kɛ näk ja̱ŋ, ja̱ŋ kɛn ŋuɔth kɛ nyiekun kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä mi ko̱k ko̱k. Ta̱nɛ kɛ intermarriage. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ tin ŋa̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin ŋa̱c kɛ thok ja̱a̱ni. Tin liɛŋ kɛ thok ja̱a̱ni liɛŋ jɛ la liɛŋ jɛ. Kua̱r rɔ riɛn cikɛ pɛn. Kua̱r duŋ mä kukɛ lɛ pɛl. Mä kua wäth nɛn lɛ yuth. Nɛn kɔn nɛy tin dee nɛy kɛ moc kɛ pɛl. Dee nɛy kɛ moc kɛ pɛl lual mɔ di̱t mi ca bi luäŋ kuäär bɛ la nyuurɛ bɛ la nyuurɛ kɔɔth nɛn jɛn bäth. Guɛnyɛ nɛn ko̱o̱thɛ. Mi wee wä ŋäc kɔc ca jiɛc thuu ba bɛ käp ni ŋuɔ. Ɛŋu mi bi nhɔk ni ba kɔc thuu ni jiɛc kä ji̱ mi ci cär. Ci cär kɔ bi na unite. Ciɛ go̱o̱r kɔ bia ɛn cap ɛn youth bia kɛ unite. Youth kɛn diaal South Sudan bia kɛ unite kɛ ruac mi gɔaa. Cia na pieth kɛ tiɛɛl. Cia na pieth kɛ tiɛɛl. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cieŋkun yakä dä. Cɛ i̱ go̱o̱ri tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi nyɔk luee nyɔk. Cieŋkun yakä dä. Ci lɛ ben i̱ gua̱a̱th kɛ Uganda kä ɣöö bɛ mun bɛ bi naŋ. Mëëdan yɛ kɔc la riɛw tekɛ mi muɔm namɛ bi ben. Ji̱n wur naan ŋäc ŋä naŋ gɔaa a waak ŋän bä i̱ bu lɔk cɛ i̱ bi go̱r ɛ tek kädä. An nyɛ ruac mɛ cä wur mi buɔth cä i̱ go̱r riɛmdä mɛ. Leny wun ti kuɔr kä ŋɛɛny. Jinub ɛmɛ cia i̱ 7:30 bia ga̱a̱c kɛ buɔth. Bia ga̱a̱c ci yio̱w ti gɔw. Thil yio̱w bi kuɛɛn. Thil ɣöö bi tekɛ arabia. Thilɛ ciaŋ mi gɔaa. Ɛ Uganda ca mɔni kɔn ciaŋ. Ciaŋ bia ciaŋ kɛ bia kɛ jur. Cɔl yɛ ɣä can der la can kä ti kɛ ja̱th. Nuɔr yɛn South Sudan dee la can tanɛ kɛ ja̱th. Tanɛ kɛ ti jiath inani la wa naŋ kä Equatoria. Equatoria ya kua. Kä ji̱ ca kua. Bätiw ca kua. Nasir ca kua. Gua̱a̱n tekɛ Liɛl ca kua. Gua̱a̱n tekɛ Damni ya kua. Damni naŋ kɛ Somali ni Damni. Ala jɛn bä naŋ kɛ thop kɛ bä. Bia yɛ kuɛl ŋa̱c yɛ kuäär mɛ dɔ̱a̱r la thilɛ mɛ ŋäc. Kua̱r te dɔ̱a̱r jiɛc ni kɛn bäth. Te ni kɛn kɛ jiɛc. A cual kɛ rɔ̱diɛn ni terrorist. Ram mi dɔ̱a̱r ma ji̱n ja̱ŋ a ji̱n dɔ̱a̱r jok. Kar jiö. Män bumkɛ. Män nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ män ja̱a̱nɛ bumkɛ ŋa̱ckɛ ŋuak. Ma la nɛn kɛ käkɛ ni nyieny. Bit kɛ til tekɛ guic. Ca yɛ daap bɛ kɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö ca yɛ daap bɛ kɛn ŋa̱ckɛ mal kä pen yɛn ɣöö nu ɛmän ɛ kɛ kum. Diarɛ nɔŋ ni ciek mi muc. Diarɛ nɔŋ ni ciek mi gaŋ jiec. Mi gaŋ jiec nɛni diaal kul mi bɛ kɛ guic jɛ ɣöö jiec mi te jiec jɛ dämac ba woc kä duel wal. Mi te jiec du kɛ dämac bi ciek bɛ wec ɛ jiec mi ba dämac ba woc kɛ ya näk ɛ kui̱ cuaat mi ŋɔth ji̱ rɛy köliku. Ji̱n ciek kua̱r mi nɛn ji̱ dhoki nyuɔth ni gɔydu tɛkɛ jiec ma ja̱cdɛ tɛkɛ dämac na jɛ män bɛ wä li̱w ci bi kuën ciek ci man bi guic. Na cɛ ŋua̱ŋ cikɛ dual in cɛ bap ni diaal cikɛ dual. Cikɛ dual kɛ li̱w kɛ rɛy wecdiɛn na mi li̱w kɛ rɛy wecdiɛn ci ko̱riɛn cɛ dual. Kua̱rkun cäŋ kuakä näk Uganda ɛ kɛ näk Uganda naŋ dhɔra naŋɛ. Uganda take South Sudan, take South Sudan, Uganda take South Sudan. Ɛ jɛ naŋɛ. Kɛ kua̱r ja̱a̱ni kɛ cam jiɛ jiö. Yɛ cɛt ni ti mi ŋa̱c kɛ kɛn. Kɛn diaal wä mäni mänkiɛn tëë la ruac i̱ ya na waŋ, i̱ ya na waŋ. Wuni mi la nyieeny kɛ tɛk kɛ ɣöö nɛn bi tok bi dɔl. Kɛ gar ciök riɛn mi nɛn mi ya waŋ. Dee tok dɔl. Kɛ gaatku. A dapdu. Gar jäŋ mi ya waŋ cɛ nɛn ŋän dee puɔ̱n dee te nyun nyun. Mi ya gar jäŋ ya waŋ wun nuɔ̱ɔ̱r dee puɔ̱n te nyun nyun. Ko̱ŋ in man dapä. Bi kɔc nɛn ni ri̱ŋdɛ. Ri̱ŋ a jɛn puɔ̱ny ciök. Cua a jɛn dap wurä. Ri̱ŋ ma la nɛn kɛ jɛ ciek bi ciek dualä a jɛn riɛm ciek. Wut mi thil mi ŋäcɛ. La lar ni ɣöö nɛnɛ lar ni thil mi gɔam mi latdi. Kɛn ni gɔ̱a̱rkun te kɔn diaal gɔ̱a̱rkun kɛ ciɛk jiööni gɔ̱a̱r nani ma jiöö ti kɔn ya thany ɛn kɛn kɔn ku min kul nɛn Uganda ŋuɔth ɛ li̱elkiɛn täti bä kɛ juɔc ɛn ja̱ŋ bä li̱elkiɛn bä kɛ ŋuɔth bä kɛ juɔc bä kɛ juɔc kɛ yɛn gua̱a̱ bä kɛ juɔc thi̱n. Ɛ kɛn ɛ ba kɛ ɣɔr ɛ Trump, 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 Trump ŋuɔth ɛ li̱elkun yɛn diaal kul. Trump tɛkɛ mi gäy jɛ gua̱a̱m. Tɛ mi gäy jɛ gua̱a̱m. Tän Trump kɛ dhut mi yoy rɔɔdɛ. Te weyɛ kɛ riɛkdɛ, te weyɛ kɛ riɛkdɛ, te weyɛ kɛ riɛkdɛ. Dhɔran mɛ yɛ cop mëëdan yɛn ja̱a̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r diaardun käpɛ yɛn gat kɛɛl. Pɛ nani diaar kɛ cɔɔl gua̱a̱kɛ ya Riek Machar ya yɛn diaar wee mi latdɛ ni mal. Mi nhɔk yɛn mal yɛn ja̱a̱ŋ, yɛn ja̱a̱ŋ ti ciɛk jiöön ti ti̱ni dee jiöön jiö te thilɛ mi ŋa̱c yɛ. Kuac ja̱a̱n mi bikɛ li̱w ɛ gaatkun bikɛ li̱w kä gaat nuɔ̱ɔ̱r li̱w kɛ gaat jur diaal bikɛ li̱w tɛm diaal luɔ̱ŋ yɛn kua̱r ja̱a̱n. Nath ɛ Kuɔl Manyaŋä. Nath ɛ Malɔ̱ŋä. Kɛnɛ ni ɛn kɛn kua̱ri kɔn diaal nath ɛ lulɛ tin la ruac yɛ ya wä cɔl na terrorist ni. Mi ciɛ kulɛ ŋa̱c ɣɔn ji̱n kuäär yi thil luaŋ culu bi yɛ yi kua̱r ɛ bi moc ni ɛ dep moc ɛ kɛ dep bi wi̱c ɛ bi yɛ yuth. Kuɛ ɣɔw ka̱m culkun ka̱mɛ kɛ culkun kɔn män. Bakɔ Uganda bakɔ jɛ juɔc jɔw. Ka̱mɛ kɛ culkun bakɔ Uganda bakɔ jɛ juɔc jɔw. A ya wä kɛ jɛ kɛ ji̱ jɛn a naŋ kɛ ni ciɛ maar ŋän kä ŋä cɛ ɛ bɛ lɔcdɛ bɛ ku tup bä ni ciɛ maar a masakin kɛ jɛ kɛ ji̱ ba kä kulɛ juɔc dɔɔr. Ɛ bi lia̱a̱diɛn bɛ cän kä jɛ män Uganda jɛ män bɛɛkä jɛ män bɛɛkä jɛ män bɛɛkä kɛ riey. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛ tädi niankiɛn yi wee ruɔth. Ba tim ni näŋ ganyɛ la cam kɛ kɛn. Niankiɛn cikɛ wee ruɔth cikɛ bi nɛn mä te cul jäŋ mä bi nɛn ɛ ruɔth dhän biɛ nɛn cir ni biɛ nɛn kuiy ɛ lɔ̱ŋni. Kä garmandiɛn ɛ dan ɛ ca nöŋ ɛ jɛn dämandiɛn. Cɛ kä käp rɛy kä käp ɛ kɛ kɛ tɛyaar mi ku tɛyaar kuɛl ɛ wal nhial kuɛl ɛ wal nhial tɛdi. Ɛ nɛy ti kɔn gat ja̱a̱n ti kɔn yaku lɛ nä. Cuk. Wa yɛ kua̱r ja̱a̱n ɛ ku la jiöw yɛn ani kɛl mänkun. Yɛn ani yala yöörä kä la̱ny yala lör biara biara. Hey. A gan. Wallahi gan. Gan maar wallahi gan maar la buɔ̱r kɛ bɛy bɛy mi ŋäc ram kɛɛl a ga̱rɛ. Ga̱r wec mi di̱i̱t mi gɔaa mi yɛn ɔ dee yɛn a kɔa. Wecdan dee yɛn warɛgak diɛɛr kä kɔa diɛɛr ɛ kui̱ wä te rɛydɛ kɛ la̱c ja̱a̱ŋ. Ciɛ Nyadɛɛŋ. Wecdan cia jɛ tha̱a̱ny. Cia jɛ tha̱a̱ny Uganda kui̱ yɛn ɛ Uganda ɛ go̱o̱rɛ kuän kä kui̱ yɛn Uganda wä tɛkɛ mä kui̱ jakɔ kui̱ support jɔw. Yala ba yɛ kulɛ luäŋä. Warɛgak ni tha̱a̱nyɛ kɛ ba nuɔ̱ri ni te di riɛwdun ben. Yɛn nuɔ̱ri kɔn yɛn jiöti kɔn yu ja bia yɛ lɛ kuɛɛdun gua̱a̱ jɔw a raan gua̱a̱ rɔɔdɛ jɔw a ram a yɔ̱ŋ a yɔ̱ŋdɛ. Ɣän bä yɔ̱ŋ kä media gua̱a̱mɛ a ku raan yɔ̱ŋ gua̱a̱ rɔɔdɛ yu ja ba yɛ naŋ kä kec kec. Kɛ jiɛc bɛ thuɔ̱k mɔ wa wä ko̱r mɔ wä rum. Gat ja̱a̱ni ti kɔn yɛn nä kɛnɛ wi̱i̱ nä tädi cu ja lɛ̈k kɛ lɛ luäk kɛ pa̱a̱r. A jɛ pa̱a̱r kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ mëëdan mëë la näk kɛ na kä Nathir. Ca kɔn luäk kɛ pa̱a̱r kua dɔl kɔn. A kuɔl ëëdan a kuɔl yɛn ni bär yio̱o̱ri raar. A kuɔl bär wä raar wiaa nyieny kɛ Uganda. Piny jɛ män naŋ kɛ ala ɣöö päm in di̱t go̱o̱r kɛ ɣöö ba naŋ min dee kulɛ täth ni asminti dhɔran dee täth kɛ dhɔran thil ɣöö ba täth. Päm in di̱t mi wa naŋ ba päm in naŋ tekɛ Juba ba bi naŋ. Yala ku yio̱o̱r raar yio̱o̱r raar yio̱o̱r raar yɛn ji̱ käriɛmni. Ku bi yio̱o̱r raar wiaa nyieny kɛl kɛ ji̱. Okay. Nyamɛ dan ɛ la nyieny kɛ na. Yio̱o̱ri raar yio̱o̱ri raar. Pälɛ wä ba wä ŋɔth ni ji̱ kiɛ bi pälɛ wä nɛnɛ a bi yiër ni rɔɔdu kɛ käriɛm mi ba gɔcdu nɛnɛ wur. Thilɛ wä gua̱c cɔl mi bi raan nhiamdɛ puɔ̱c. Yala yio̱o̱ri raar. Yɛn män ja̱a̱ni kɛ yɛn ce̱t jiöni tɔ̱kiɛn ti kɔn la ji̱ lëmni yala wiakä käci käci. A thil nuɔ̱ɔ̱r kɛl mi bia kuany cuarɛ nuɔ̱ɔ̱r lël kuany kɛ kɛn rɛy buath. Cam kɛ nä yel. Okay. Cam kɛ nä yel. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi wä jiäk ci gɔ̱a̱r nä jiäk bɛy woc bɛy block. Dhɔr mi a kɔak la nyieny ji̱kɛ la kueth ji̱kɛ. Näk ji̱kɛ rɔ̱diɛn. An nyɛ ruac mɛ ŋän cä ŋɛ̈ny. Kɛ ɣöö bä tiw ca kɔak bä tiw. Bä tiw nan tɛkɛ ja̱th. And then rɛydɛ mi nan tɛkɛ zinc mi te thi̱n. Tɛkɛ mi ca̱r mi te piny ɛlɔ̱ŋ mi te ni rɛydɛ. Kɛ gua̱a̱th mɛ cä lä kɛ la wä ca̱r mɔ ca̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛ la lɛl lä cɛ mi muɔc ɛna. Yani mi ci cup rɛy la yɛr mi naŋ ji̱ rɛy. An cä ikulɛ ŋäc ɛŋu ala bä tiw cɛ bless. A kä dhɔr Equatoria cɛ bless. Keci keci cɛ bless. Equatoria cɛ kɛ bless. Tɛ wi̱i̱ diaal ti cɛ bless. Cɛ tɛ wi̱i̱ ti cɛ bless kɛ ley. Ley diaal kɛnɛ jiɛcnɛ. Nakä kɛ naŋ kɛ tɔ̱ŋkiɛn ɛn kil kä naŋ kɛ pua̱nykiɛn kuac kɛ lony kɛn diaal naŋ kɛ kɛ. Naŋ kɛ kɛ mäni guëë mäni ti kɔn in te rɛy yiöör. Naŋ kɛ kɛ ko banɛ yo̱ duɔth buɔth banɛ yo̱ nyieny ɛn ja̱ŋ mëëdan kɔc tɛr ɛ ko̱r lɛl ɛ ŋɔ̱ɔ̱n ɛ kurthi mɛ yɛ kam nuäär dee lɛ guäl ɛ nuäär walɛ. Mɛ ya naŋ ɛ nuäär dee lɛ naŋ ɛ Equatoria. Dee gua̱l ɛ yɛ kurthi na la gua̱l kɛ kä America. America la gua̱l kɛ jɛ. Kurthi ba gua̱l bɛ tekɛ run dhieec kɛ raan. Ba naŋ ramɛ ba lɛ nyuɔk guäl ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kurthi mɛ ɛ kingdom da, kingdom liɛlun. Kingdom liɛlun. Tekɛ kingdom dun mi dia̱k ko̱r tɛɛr ruat yalɛ kuɛ wä kä wudut. Kuɛ yio̱r raar, yio̱r raar. Yio̱r raar. Kuɛ yio̱r raar, kuɛ yio̱r raar bia wä tɛɛr. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekä Jubɛ. Yuar run telephone ni jɛ mä go̱r bi mi̱th kɛ kuän. Bi dee muɔɔr bi ɛ luek. Go̱r yɛ yio̱w. A jɛ wä kä Uganda, a jɛ wä gua̱a̱m mi bɛ wä thi̱n. Cu jɛ nhɔk. Cu jɛ nhɔk bi dee muɔɔr mi bɛ wä ko̱r tɛkɛ mi kuɔk a thi̱n yɛ ŋuɔ̱th wa̱a̱r. Tɛkɛ mi kuɔk a thi̱n. Mi kuɔk kɛ thi̱n ɛ Uganda yɛ ŋo̱o̱th wa̱r la kuɔk kɛ ji̱ thi̱n ɛ wur yäŋ ɛ wur mi kä i̱ kuɛn bɛ i̱ jiɔ go̱o̱r ji̱. An thilɛ ram mä yɔn ŋäkä. An mä cä ŋɛ̈ny a cä ŋɛ̈ny cä ŋɛ̈ny ŋän nyɛ ruac mɛ la lɔcdä la jiɛɛl lɔ̱ŋ. An mä cä ŋɛ̈ny jiɛɛl la jiäk lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ jɛn wec ɛ dan ci nɛy thaak yɛn ci nɛy ɣa̱a̱c. A jɛn dhɔrɛ dan ɛ ca nɛy rep thi̱n. A jɛn dhɔrɛ dan ɛ ca nɛy kulɛ ca nɛy ca puɔ̱ny nɛn ca kä duac. Ca nɛy ciɛŋ jiäk kä thil mi gɔaa mi jiäk nɛy thi̱n. An bä kuëth kɛ pek kɛ pek tek kädɛ mi go̱o̱r. An cä diɛɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi näŋä, cä diɛɛr kɛ ja̱ŋ mi näŋä, cä diɛɛr kɛ ram mi juɔ̱r kɛ ŋä, cä diɛɛr jiö. Dhɔr dee yɛn ɛ kɔa. Warɛgak ni ti yiath thop ti yiath thany tɔ warɛgak mi yiath thany cam kɛ yek run. Ma thaak Jubɛ ba naŋ. Li̱el ja̱a̱n bi wee rɔt ni gua̱a̱ bi wee rɔt thi̱n. Cu ja̱ bi kuɔn ni ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱r bi ɣöö jiö kä Jubɛ bi jiö ɣöö kɔn ɛ kɛl ɛ kɔn South Sudan kɛl, South Sudan liɛl lun. South Sudan liɛl lun yɛn ja̱a̱n. Dhɔran mɛ tɛ̈r kɛ jɛ ɣöö bi raan nyuur a nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱r Nasir ɛ kɛ nyuur dhɔr yɛn cia lo̱ cia kɛ nä cia kɛ tuɔɔk dɔɔr. A nuɔ̱ɔ̱r Pagak nyuur cia lo̱ cia kɛ tuɔɔk dɔɔr. A te ni mi wi̱i̱ ko̱r ben yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ni Pagak kuɛ gui̱n a ga̱a̱cdun. Thiee yɛn ni Kuoth Nhial ɛn ɣöö ti ya̱r ɛmɔ kä kɛ buɔ̱m Kuɔth ti ya̱r bɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ buɔ̱m Kuɔth bi ti ya̱r cuɔ̱ŋ. A ja̱ŋ a lɛ ko̱r a lɛ tɛɛr bɛ lɛ wi̱i̱ kä ruaadɛ cu ja̱ bi wi̱i̱. Ja̱ŋ mi wä li̱w a dämandan a jɛ li̱w ruaadɛ. A jɛ jiääk lia̱a̱k ɛmɔ ruaadɛ. Kɛ kärɛ ŋa̱c mi cäŋ ɛ pan ɛn ɣöö a ta̱nɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti gɔ̱a̱r ti dee lo̱t kärɛ ŋa̱c kɛ ɣöö tëë kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti näkɛ. Ciɛ guic ni ɣöö bi li̱w ni yɛn. South Sudan cä la̱r yɛn a ŋɔa yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ. La guanyɛ ni ŋä guanyɛ ni pecdä. Cä la̱r yɛ ɣöö ja̱ŋ a dämandan. Cä South Sudan mi cɛy bi cam a ruaadɛ. Cä la̱r yɛ kɔn kä kɔn mi li̱w naan täti. Mi li̱w Equatoria. Mi li̱w Tɛɛt. Mi li̱w Juur tɔ̱kiɛn cuckɛ. Ɛ run bi ja̱ŋ bɛ bɛ li̱w. Kuäär jäŋ cɛ tueŋ, cɛ tueŋ naŋ gɔaa. Ja̱ŋ cɛ nyɔp ɛn cieth kä yɛ kuek ni thokdɛ. Cɛ cieth yɛ nyɔp naŋ gɔaa ɛn ɣöö ti nuäär ti buɔ̱m buɔ̱m ti bɛ kɛ nä baaŋ lɔrɔ. Thilɛ wä dɛ la̱t kä Jubɛ. Wi̱i̱ nuäär ɛ ga̱yɛ. Ciɛk nanä refugee ni. Kɛ wee yɛ kuanɛ car kɔn diaal mɛ kuan yɛ lɛ tɛɛr ɛ ŋa mɛ gaŋ kɛ ŋa. Mëë la ja̱lnɛ bi raan wä ni dhɔr ja̱a̱ni, bi ram wä ni dhɔr ja̱a̱ni, mëë la ja̱lnɛ, mëë la nyieny kɛ jɛ lap. Mɛn cɛ ben cɛ bä tem, yɛ bä tem, yɛ bä mɛr bia la muslimin. Ja̱ŋ ya mɛr ɣöö nuäärä jɛ li̱w. Kä ɛn jɛn tɛr in thuɔ̱k thuɔ̱k mi la tɛr in thuɔ̱k thuɔ̱k. Ji̱n ja̱ŋ mi ci kuɔ̱m. Mi ti kɛ kuäär. Kä ti kɛ dɛy mäcni. Kä ti kɛ yio̱w ci nuäär dee nä. Derɛ nuäär ciɛŋ a gɔaa. Kɛ ti guäk kuan. Ti guäk kuan. Dee ram la moc kɛ kuän. Dee ram la jiö ja̱ŋ. Ci dee muɔ̱cni kuäär nuäärä kuän. Ci kaŋ cɔɔr la rɛɛ kiɛ caŋ ŋu. Ci dee muɔ̱cni kɛ kuän kä biɛ jiö näk cieŋ ŋɔri. Ci dee muɔ̱cni nä ŋu ŋu. Nä Riek Ga̱a̱c Kok ja̱ŋ näk cieŋ ŋɔri. A Riek Machar na cäŋ cɛ kula dɔaar. Ɛŋu cia dee yu pɛl yɛn ja̱ŋ. Ko ca wudut ca dee mac. Dee yɛn wee mä yɛn Riek Machar. Mä cia ku yɛn cɛ ku gɔaa. Gɔaa dee yɛn wee mä nana. An gak lɔcdä. An gak lɔcdä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Te kualɛ nä tin cam kɛ nä juaykiɛn. Cam ram mɔ nä yiëlɛ. Cam ram mɔ nä juay kɛ nä yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ Kuoth Nhial lɛn a bi riet rɔ. Kä ba mun ba bi naŋ tärädun. Bɛ cu lay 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 thɔ̱ thɔ̱ cia bi cɔl i̱ kingdom. Thilɛ kingdom liɛl. Uganda mɛ yɛ ben ŋäc yɛn ɛ ɣöö Uganda bɛ liɛlun bɛ ŋuɔth rɔdun. Cɛ thuɔ̱k kɛ ŋo̱o̱th dakɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn tätdɛ a kär mɛ bɛ ɛn piny kun da̱ŋ yal a bia yɛ wä la̱c weni. Ar biɛni ti tɔ̱ni akɛ bi naŋ ni dhɔrun. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cu ja̱ bia lɛ kuɔn ɔ bia kä ɣɔr. Ɛ ja̱ŋ ɛ kɛ lɛl ɛ la̱c kɛ la̱c ɛn ba lɛ ŋa̱c la̱c ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k. Kä ji̱ cɛ jiɛn. Ba kɛ nä bikɛ biɛt cɛ mur mi ɣar muɔc. Okay? Kɛn mi wa kä nä ja̱ŋ bikɛ biɛt kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö Uganda mɛ bɛ thok yɛn bɛ läc yɛ kä bikɛ biɛt ɛ til. Cikɛ bi ruac kɔ dual kɛ. Ko̱r Uganda ya bi luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ ɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Li̱wɛ kä tɛɛr ɛ ko̱r, li̱wɛ kä dɔl ɛ tok kä tɛɛr ɛ ko̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kui̱ yɛn ɛ ɣöö wei ɛn do̱r mi yɛ kuany ɛn wanɔ ɛ la tɛkɛ do̱r mi la guäth. Kuoth cɛ kɔn da̱a̱k. Tɛkɛ do̱r in guäth kɛ do̱r in very intelligent. Cia la very intelligent kɛ ɣöö bia na thɛth kɛ lia̱a̱. Ɛ lia̱a̱ cia i̱ ku thɛth kɔn ŋäc yɛn ɛ ɣöö bɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱r, cɛ kɔc näk ni nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. Ɛ täti bia la la̱c ɛ täti. La̱c ɛ thɔ̱thɔ̱. Bi ŋuan banɛ ŋuan ɛ män wi̱i̱ do̱thni banɛ bä pa̱a̱r bia bä pa̱a̱r ɛ kɛɛl kɛ ŋän ram ɛ yia gal wa̱dä yia nyäk. Ŋuan ni rɛt ni kun te bi li̱w te ya nä tɔ ŋot yɛn jɛn a ben ni Uganda bɛ liɛlun bɛ ŋuɔth nɔŋ gɔaa kamɛ jɛ ɛn päm inan. Kä joc yɛn käc kä ji̱ bɛ kä joc. Ɛn käc kä ji̱ ma dhɔran jɔ. Wudut inan in tekä kinyɛ kɛr ni tɛr lay in thɔthɔn jaŋ bɛ lay bɛ lay bɛ lay bɛ lay. Jaŋ bɛ lay. Ɛn nyɛ ruac mɛ la ruac yɛ mëëdan la kueth kɛ ŋä nuɔri. Cäŋ ni nuɔri America. Thilɛ ram mi ci ŋä kueth la ŋa̱c kɛ nɔ ci yɔ̱ŋ ɛn ka yɔ̱ŋ. Ɛn cä mäth kɛ kuaŋ. Cä mäth kɛ tap. Ɛŋän cɔal ŋän nyɛ ruac. Kuɛ la ɣöö ŋän ruacä. Ɛŋän göl. Puɔ̱nydä ri̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Lakin yiey kä kɛ yiey ti gööl. Ɛŋän panan mi göl ci ɛŋän panan mi dɔ̱ŋ bä rɔɔdä kɔak kɛ yio̱w. Ɛŋän panan malä mi tɛɛr ko̱run. Tɛɛr ko̱r kua̱r mi duaar. Tɛɛr ko̱r jiɛc mi duaar mi naŋ kɛ pinydɛ. Tɛɛr ko̱r capä. Mi mɔ miskin mi ci mɔ duaar ko̱r cap gɔakä. Cä cap dee kuɛth. Cap nyuur kɛ dhɔriɛn. Mɛ kun na lɛ nyuur bi na nyuur nyuur na kɛ cap. Lakin dee kuɛth ni jiɛc mi duaar. Mi näk cap. Kuɔr mi duaar mi jiök jiɛcdɛ bi jiɛcdɛ wä thuɔ̱k ko̱r. Dhɔran tɛkɛ kɔak diɛl yɛy bi luäŋ kɛ Uganda, Uganda bɛ yɛ ŋuɔth nɔŋ gɔaa. Jiök. Jiök. Kuɛl a nyuur kä Uganda bith yɛn a til mi ya ko̱r kulɛ kapä yɛn a wen ɛn tɛri yɛn a kapä nä. Kɛ yɛn a many ɛn a ter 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 nyin wä nyin nyin. Ji̱ Jubɛ mi yi tiɛɛr nɛn bi gueth bi gueth nɛ bi gueth nɛ. Kɛ nɛ yio̱w mi yi kɛ nɛn mi yi yio̱w nɛn ji̱n wur jäŋä. Gueth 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 yi tiɛɛr nɛn kɛnɛ yio̱w ci ko̱r ben bi lay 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 bi lay lay. Wec mi dɔ̱ŋ gɔaa mi dee ku nyaak. A dee wecdan ku nyaak kɛnɛ ciɛ maar. Ɛ bi Uganda ɛ bi liɛl ɛ bi käny bi liɛl ɛ bi käny bi liɛl ɛ rɛɛt ɛ kɛ ɣöö yɛ kiɛth kɛ yio̱w. Uganda mëë ciɛ ku lep mëë yɛ lep ro̱thun ɛ jɛ naŋ kɛ ɛ ba naŋ kɛ ɛ bɛ ku yɛn ɛn lätdɛ. Yani kä yɛn ɛn ŋa̱c. Ɛn ɣöö yɛ South Sudan yɛ ŋa̱c kɛɛliwdɛ yɛ ŋa̱c kɛɛliw yɛ cuk. Ci lɛl ɛŋuan ɣöö yɛn ja̱ŋ yɛ nyieeny kɛɛl kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi cia nuɔ̱ɔ̱ri joc cɛ cu gɔaa kiɛ mi ca ja̱ŋ mi cia kɛ joc yɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn buɔ̱mdun yɛn ja̱ŋ ba yo̱ ŋa̱c kiɛ ca yo̱ joc ni yɛ nuɔ̱ɔ̱r bä dee cu ŋa̱c kɛ canɛ nyieeny kɛ kɔn gat ciek. Ɛ kɔn gat ciek ɛn mi nyieeny kɛ ciek jäŋä. Ɛ yakɔ nyieeny mi cäŋ ɛ näk kalas mi cä näk kalas kiɛ cäŋ ɛ cu juɔ̱c cäŋ ɛ juɔ̱c cäŋ ɛ duɔ̱c kalas. Okay. Ɛ kɔn tɔ kɛl. Okay. Ɛ kɔn tɔ kɛl. Kuɛl ɛ guic ciɛɛr run jiök pen lac tha̱a̱ŋkun yɔ̱ŋ kɔaani ti kɔn mi yiɛn ɛn ɛ yɔ̱ŋ kɔŋ mi naan. Thilɛ ko̱r mi luäŋɛ. Kɔ mi cɛ mal kɛ kɔaŋ kä yɛ mal kɛ thap culɛ bɛ yuk kɔc ɛ thei. Ŋi̱thdɛ bɛ yuk kɔc ɛ thei thilɛ mi luäŋɛ. Thilɛ mi luäŋɛ. Ŋän ŋa̱c yɛ näŋ gɔaa yɛn wuni ŋa̱c yɛ näŋ gɔaa. Wi̱cdɛ mɛ luäŋɛ ni ram mi pɛl pɛl. Ram mi pɛl pɛl ɛ jɛn bi ŋä ŋa̱c. Ca ŋä bi ŋa̱c yɛ ram mi thap thap baaŋ lɔri. Ŋäc ŋä ni ram mi very intelligent. Bɛ intelligent ni bɛ kul bä cam. Ci pärä ben baaŋ lɔri bi ruac inɛ. An lɔcdä topä jɛ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Lɔcdä topä jɛ kɛ yɛn nuɔ̱ri. Ɛ ya warɛgak ni thany ya kɔc nään ɛ nuɔ̱ri ya kɛ lɛl piny ya ku ya. Cia cu biɛt ɛ thil. Ci mur mi gar muɔc. Ja̱a̱ŋ ya li̱elkiɛn ku thop. Kɛnɛ kua̱rkiɛn. Cic. Wa ya kɛɛl ku lɔ gaari wa ya kɛ yaŋ ku ga̱y gaari bi ja̱a̱ŋ dualä ni. Ɛn te di nuɔ̱ri bia nuɔ̱ri kul jiɛ wen ɛn te di ja̱a̱ŋ. Min ga̱y. Nuɔ̱ri bia kä kul jiɛ wen kä yɛ kä thu. Cäŋ ɛ pan mɛ wuɔr cual i̱ a kuɔl mɛ wuɔr jɛn i̱ a kuɔl yɛ bi ben cu ja bi biɛt yɛ mur mi gat mɔ yala käny ni raar. Käny ni raar nyieny ni kɛ kecɛ kecɛ. Ciɛ ŋuan yikɛ thuɔ̱k kɛ la ca kɛ waŋ ci mëë ci lɔcdun tɛth ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri ya kɛ waŋ. Ci gua̱a̱r nuɔ̱ɔ̱ri yɛ thuɔ̱k. Ko̱r nuɔ̱ɔ̱ri yɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱ri yɛ ko̱r tɛɛr kɛ do̱r mi di̱t lɔ̱ŋ. Ɛn te di kuɛ ko̱r tɛɛr kɛ jɛn ɛ mëëdan ɛ yɛ ku la̱r yɛ mëëdan. Jɛ män ɛ lual yɛ ku tiɛth ce̱t. Leny ni nɛn tɛɛrkun yalɛ kuɛ wi̱i̱ tɛɛr tɛɛrɛ. Cɛ lar ɛn Uganda ɣöö kɛ ji̱ kɛ ji̱ nanɛ bɛ naŋ kɛ talimat kɛ guwɛ. Ɛ li̱lkun yɛn ja̱a̱ŋ bia wä wëë gua̱a̱ŋ ŋa̱diɛn. Bia wëë gua̱a̱ŋ ŋa̱diɛn. An lɔcdä min tɛmɛ ni jɛ. An ci lɔcdä cɛ tɛm. Nɛ ŋän cä bi niɛn nɛ ŋɔaŋ wäri. Tɛr cä go̱r ni bä wä jal bä jal bä jal rɛy jiɛn ti̱ti̱ni. Kuɛ jɛ gua̱a̱ bä wä tek thi̱n. Lɔcdä cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ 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 ni min cä liŋ. Ɛ ya wee ɛ pääm kɛ jɛ kɛ ji̱ ɛ ba kɛ naŋ. A jɛn gua̱a̱k ɛnan te maskar jiɛn thi̱n. Ba bi woc ni rɛydun. A yɛn ɛ jɛn gua̱a̱da ɛ ko̱r ɛ tëër kɛ kɔn ɛ Uganda. Tɛ cieŋ muɔɔr ti dee la lep deri lep hawa deri kui̱c kööp ɛ bɛy cieŋ kɛl. Ɛn te di jɛ män kua naŋ ɛn dhɔr ko ya ŋa̱c kööp min tɛɛr kɛn ko̱r ca ŋa̱c ɣöö mɛ näk ni di muɔɔr ni nuɔɔr. A kui̱ kua̱n. Ca ŋa̱c ɣöö mɛn nööŋni dämuɔɔr ɛ nuɔɔr ɛ kui̱ kua̱n. Duŋ mi cia pɛl yɛn ja̱a̱ŋ nɛnɛ cia Gat Macar ya yiɛn. Kalas. Thilɛ ko̱r mi bia lɛ wä tɛɛr mi bia cieŋkiɛn bia kɛ lɛ wä dä. A bikɛn wä ga̱a̱c gua̱th te gööl. Mi nɛŋ in bɛ cä dee yo̱ ruac bɛ dee cu biɛt bä. Kɛ dee ŋa̱cni yɛ wä ca yiɛn in Gat Macar in cɛ gɔaa. Lakin ɛ wä ɛ kuɛ kɛ lɛ wä nä a bi shabab ni bikɛ bi li̱w kä Turki kä Turkey. Tha̱a̱ŋkiɛn kä Libya kɛnɛ rɛy thi̱jiɛn na kɛnɛ cunyni kɛnɛ rɛy röl te gööl kɛnɛ kä dämä. Nɛ wä a cia tut wec a cia kä juɔc. Kuɛ mi la̱c in kɛl kɛ nɛɛkun ti kɔn ti thi̱n. Ɛn ko̱r mi bia la riɛŋ kä Kinyɛ bɛ wä nyɔc juɔ̱c ɛn Kinyɛ bia riɛŋ wanɛ. Bia cä ni kɛ ciek. Mi la la̱p kɛ wuni bi ram ben bɛ culɛ wä kiɛ, bi ram ben bɛ culɛ wä kiɛ kä lo̱k kɛ kuël. Ba yɛ ɣɔr aŋa ɛn cä dee mi ɣöör yɛn ja̱a̱ŋ, cä dee mi ɣöör. Nuɔ̱ɔ̱r mi wee ɣɔr gua̱a̱m ɛnɛ bä liɛl ɛ kueth. Nuɔ̱ɔ̱r mi wee bä ɣɔr gua̱a̱m bä däl liɛl ɛ kueth. Cän diɛɛr kɛ mi näŋä. An diɛɛr kɛ wei nhɔk jɛ ɣöö li̱w wä. A thop bɛ riɛmdä. A li̱w wä kɛ weydä banɛ lac kɛ lac kɛl ruadɛ. Biɛ jiɛn buɔc. Ruac jɛ terrorist culɛ yɛ kɔaar rɛy rɛy in nhian kɛ wee ruɔth ca muamɛ nhian ɛn culɛ. Thilɛ mi tɛɛr kul kul. Mi ci ko̱r ben cia tɛɛr. Dhɔran ɛ den ɛ mi nhäŋ gɔaa thilɛ ram mi lo̱c ja̱ŋ wi̱i̱ kua̱n. Thilɛ raan ɛŋa mi lo̱c ji̱. Dhɔrɛ dhɔran. Lakin ɛ ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuɛ kɛ lɛ bul kɛ tɛyaar kuɛ dun moc kɛ tɛyaar run inan in cɔal ɛ rak rak ɛ dan. Kuɛ mi wä yieth jɛ. Ŋäni tiakɛ jiɛth cieŋ nya dɛŋ. Ɛ yɛn diaal ɛ gueet in li̱lkun ɛ. Ɛn ɛ ŋän panan mi di̱i̱t. Lakin ci lɔcdä cɛ kɛy yɛ thuɔ̱k kɛ yɛ cɛ thuɔ̱k. Wei mi yɛ jiɛɛn. Mɛn ɛn panan la jiɛc lɔcdɛ. Ɣän mi cä go̱r kɛ bä la kuany. Ŋuan ɔ bä la kuany kɛ wa̱i̱ni. Ala bä gäy kɛ wa̱i̱. Ɛ ŋän kuany ɛn tädi ŋän kuany. Kɛ ɣöö weydä mi yi kua̱r kä cikɛ jiöö. Ca thärkiɛn thöp gua̱a̱c a thöp thi̱n ɔ. Thuk. Kan marä wuni kiɛ marä bi wuni nuɔ̱ɔ̱ri la duac kɛ ni kɔ kam kɔ lec kɔ raar kä dhɔk kɔ kɔ kä lɛl kɔ kɔ di. Mi ya wä ruac na cɛ Bol Bärɔn la ruac kɛ liel na Bol Bärɔn yala ber wer ber wer. Wer guec ko̱r. Wiaa guec ko̱r yɛn Bol Bärɔn ti kɔn la ruac. Yɛ Bol Bärɔn bia wiaa guec ko̱r. Cu ja̱ bi yɛn cam ni kuan bi raan wä la̱c baŋ lɔr yala bia wiaa guec ko̱ri. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ kap kɛ ko̱r rɔ̱diɛn. Ni ti kɔn ti kui̱ ja̱a̱ni wiaa guec ko̱r. Kɛnɛ ni gɛy ni ti kɔn nath cɔal i̱ cal thol jɛ nimɛ. Kɛ boyfriend bu liɛk inan te jiɛc yala wiaa guec ko̱r. South Sudan jɛ mɛn nya naŋ. Kan ma ciɛ ma gar ma ciɛ ma rɛ Kuoth Nhial a guɔ̱din bɛ ku moc kä kua̱r jiajia̱. Kuoth Nhial a bikɛ ku moc kɛ kuäär. Mi ci dee mi ca̱r kuäär a Salva Kiir. Bɛ bä nyɔk nyɔk kɛ gar ma leni cuɛ nyuman mɛ. Cualɛ Bol Mel ala Mel Kuan. Kɛ Tut Kɛw. Kɛ Kuɔl Manyaŋ. Kɛ Malɔ̱ŋ. Kɛ jɛn cualɛ didi. Gar ŋuɔth kiɛ gar ŋuɔth. Kɛ kaŋ cɔl la̱r lɛɛ. Kɛn kua̱ri kɔn diaal nuɔr wewni ti kɔn. Ɛn dhɔr jɛ mɛn kualɛ naŋ kɛnɛ mac kɛnɛ jieckiɛn kɛ ram mi te jiec cɛ ko̱r luɔ̱ŋ mi cɛ wee riŋ a der rɛɛc. Kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n ciaŋ ɛn ɛlɔ̱ŋ. An ci tëkdä cɛ jiääk. A cäŋ kualɛ kuëth bi yi lɔc nɛn jiääk kɛ nɛɛn ɛna wuni te gɔw, te gɔw, te gɔw, te cuŋ te gɔw. Ji̱ cuuli te gɔw, te gɔw, te rim te buɔ̱m buɔ̱m. Kuɛlɛ wanɛ kɛ ko̱r ku yɛn la duɔth kɛ guet ni män kä Jubɛ. Ala yɛn kua̱r. Duɔth yɛn kɛ guet ni guetdɛ ni nyier. Go̱r yɛn ni män, go̱r yɛn ni gaat ti tɔn ti dee kulɛ kuɛn a jiɛcni, bia jiɛcni bia kä kulɛ wa guet ko̱r. Kaarɛ ŋu ci ja̱a̱ŋ ku dɔr ni gua̱ndɔ. Ŋu ci nuɔ̱ɔ̱ri ku dɔr ni. Yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn iŋa̱c ithok nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛmɛ kuɛ wä translate. Bia iŋa̱c kɔ yɛn kä yɛ ɛn te tanɛ kɛ la̱c mi bäär. Ala ɣöö jɛn Uganda. Culɛ yɛ kiɛ li̱el ikun yɛn ja̱a̱ŋ. Cia yi ben cia bi kɔc guiy ni kɔ kä gaŋ kɔ ni yɛ mun ɛn ëëdan. Cia culkun bi kiɛ kä kɔ cul Uganda ni diaal kul bi ku ben, bi ku ben, bi ku bi lät kɛnɛ lät ni kä kɔnyɛ kɔnyɛ ni. Dhɔran in dɔ̱ŋ gɔaa in den cam. Cia nyääk kɛ daar. Kɛ daar i̱ ɛ nuɔ̱ɔ̱r cu jabɛ mi̱th. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r yieŋä mɛ ca̱r mɛ cä päär kɛ ji̱. Cä päär kɛ ji̱. Ɛn te di Uganda bɛ ɛn dhɔr bɛ ku bi naŋ. Ba dhɔr lɛ bä naŋ rat diɛn tekɛ ram mi muɔm Uganda, okay? Ɛ jɛ la̱r ɛ sirin la̱r yɛ. Ala wä tekɛ ram mi muɔm Uganda. Uganda go̱rɛ kui̱dɛ. Do̱r diaal bikɛ jiɛɛn bi do̱r liɛlɛ bi käny raar. Bɛ dhɔr bɛ wä tɛɛr bi do̱r liɛlɛ bɛ käny raar. Bɛ dhɔr bɛ tɛɛr dhɔran ma bɛ tɛɛr nɛy diaal, okay. So ɛn kä ŋän yɛ ruac mɛ. A cäŋ bi ruac ŋa̱c mi nɛɛnɛ. Tɛkɛ do̱r da̱ŋ ŋuan. Te go̱o̱r kɛ jɛ wä bi dhɔran da̱k cɛ da̱k thuɔ̱. And then Uganda bɛ wä thi̱n. And then tɛkɛ do̱r diɛn mi bi wä thi̱n kɛ kui̱ Uganda. Bɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɛ jɔl lɔ juɔ̱c ni gɔaa. Ba riɛn mat thi̱n ŋa̱c kɛ lo̱k bo̱th kɔ ya ŋa̱c kɔ ja̱a̱ŋ cikɛ lɛp bɛ lɛp. Ba kap ni gänykiɛn ti kɔn jɛn bi te ni ɣöö bi raan bɛ ciɛth gäny ti kɔn bɛ kɛ wä cam kɛn ja̱a̱ŋ. Kuɔth gua̱di̱n ɛŋu ci nɛy ku ga̱a̱c ni gua̱ndɔ? Ɛŋu ci nɛy ku ga̱a̱c ni bi kua̱r kɔ bi kä ku jak kɔ ci ku li̱eŋ? Ɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t mi te di̱n bi mɛ. Ɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t mi te di̱n bi mɛ. Cuɛ kɔc gɔany ni nuɔ̱ɔ̱ri tin dee ko̱r kulɛ tɛɛr kɛ kɛ. Ca kui̱ kɛn kä ɣän nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n ɛ pɛl kɛ. Ɛ kɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri jiɛkɛ. Ɛn ko̱r kecä mi ɣöö thuɔ̱k bikɛ cop kä Jubɛ. Jɛn ɛn in jiec kä in jiec cɛ thuɔ̱k. Ɛn a yikɛ thuɔ̱k li̱w na kɛ buɔth. Li̱w na kɛ juey. Li̱w na kɛ ca̱r. Ruat ram ɔ ŋän kä ŋä ba ŋä näk na. Nuɔ̱ɔ̱ri luɔ̱c kɛ kɛ kä Jubɛ. Luaŋ kɛ kɛ. La̱k kɛ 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 te ya̱ri. Thilɛ mɛ gɔaa. Ɛŋu mɛ gɔaa? Min dee gɔaa kɛ lo̱k wec gɔaa. Ɛŋu mɛ gɔaa wec cieŋ maarɛ? Ɛŋu mɛ gɔaa? Yɛn ja̱a̱ŋ yia pɛn. Näkɛ cäŋ ëë cia i̱ lar kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ba waŋ. Cia pɛn. Näkɛ cäŋ ëë cia i̱ lar nuɔ̱ɔ̱ri a ba waŋ kɛ te ya̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri ram mi gɔaa derɛ luɔc. Lakin nuɔ̱ɔ̱ri a bi luɔc a bi wee bi yɛ luäk kɛ ko̱r ɔ. Kuoth Nhial ɛmɛ bä ciöt Kuoth Nhial ŋuan ɔ jɛ wa timɛ Uganda. Nuɔ̱ɔ̱r mi wä kä Uganda Kuoth Nhial ɛmɛ a Kuoth ɣɔaa a Kuoth piɛny. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wä kä kecä kecä mɔ mi wä wä kä kecä kecä. A jɛn ni tɛɛr ɛ ko̱r ja̱a̱n ɛ Kuoth Nhial naŋɛ. Naŋɛ Kuoth Nhial ci nɛ cuuc a cakɛ cuuc Kuoth Nhial gua̱ndɔɔŋ naŋɛ. Naŋɛ naŋɛ a gat ciöm mi ci li̱ŋ. Mi wee kuɔn ɔ wee ker ɛ wee ko̱r kecä kecä wee jɛ tɛɛr ɛ yäŋ ɛ nɛ ɛn kɔaŋ cɔl lar ran lɛ anan mi wee wee kä ko̱r kecä a jɛ naŋɛ. A jɛ li̱w gua̱ndɔɔŋ. A jɛ li̱w Kuoth ɣɔaa. A jɛ li̱w a ci nɛ cuuc ci nɛ cuuc kɛ lia̱a̱ ni ciaŋ kuny na kä baŋ na kɛ kuäny ni ciaŋ. Li̱w na kɛ kuäny ni ciaŋ yakɛ cuuc kɛ ruac ni ciaŋ gua̱ndɔɔŋ yakɛ cuuc kɛ dämä gua̱n diaal. Thilɛ gua̱a̱th. Mi wä tekɛ wun nuɔ̱ɔ̱r mi kac kac i̱ ko̱r kecä kecä mɔ a bɛ wä tɛɛr a jɛ li̱w gua̱ndɔɔŋ a jɛ li̱w a jɛ li̱w. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nakɛ kä kɛ te ya̱a̱ri kä bi nakɛ til. Thilɛ ram mi ruac. Ma ci ko̱r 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 mɔ mɛ ben. Biɛt til. Ma tekɛ ma tɛɛr ni gɔaa ni wä banɛ gak ɛ thilɛ wä ko̱r. A lar kɛ ni wä thilɛ wä ko̱r kɛ jɛ gɔakɛ. Uganda gɔakɛ. Lia̱a̱n ni Uganda ko̱r mi wee wä tɛɛr kɛ Uganda. Mi wä nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Lia̱a̱n ni Uganda, Uganda ji̱ ram mi gɔaa. Cu ja̱ bi lot i̱ jiäk kɛ Uganda kɛ leny ji̱ kɛ tɛ̈ya̱r. Jiön ni Uganda gɔaa. This is good, good, good. A jɛ nyieny kɛ jɛn gar mandan. Bɛ kul ŋa̱c kɔn lia̱a̱k bɛy kɛ cɛ bɛy. Cɛ mɛ ya kɛ nɔ̱ɔ̱n tät ya bɛy dɛ ŋa̱c kɛn kɛn a wi̱nä. Thilɛ ram mi nhɔk lia̱a̱k kä thilɛ ram mi nhɔk wä bi mi̱th rɔadɛ. Junubi nan ɛ duŋdan kɔn diaal. Ɛ duŋ tɛɛni. Ɛ duŋ nuɔrä. Ɛ duŋ 63 tribe kɛ 64 tribe, I don't know. Ɛ duŋdan kɔn diaal. Thilɛ raan mi dee wee ɛ duŋdä ruadä. Lakin nuɔrä mi ya ɛ bo̱o̱k kɛ Uganda. Cu ja̱ bia wä ko̱r Uganda jɛ tɛɛr kɛ kui̱diɛn. Ɛ kä juɔyɛ kɛnɛ ji̱ kɛ ji̱ kɛ ji̱ kɛ ju̱yɛ. Ji̱ kɛ ji̱ kɛ ji̱ mi go̱r kɛ ba dhɔriɛn ma jɛ mac kɛ jɛ mac kɛ pämdiɛn. Yɛn ji̱ bi tiɛw gua̱l la ji̱ jɛn thi̱n. Bä tiɛw nan nhiak kɔa. Ŋuɔ̱t ɛmɛ go̱r yɛ. Mi wiaa wä guɛ̈l kärɛw ŋäc yɛn. Kulɛ gɔaa ni ɣɔn Kuoth Nhial lɛl ŋɔ̱a̱n ɣɔn ko̱r mɔ yak mɛ ka̱p kɛ Uganda mɔ ɛ jɛ la gua̱a̱rdɛ. Kuanɛ thieen i̱ Kuoth ɣöö jɛ wä thi̱n. Ɛ jɛ mac kɛ yɛ kä yi̱ mi ɣöö thuɔ̱k kä kɛ yɛ kä yi̱ bɛ ben. Ɛ jɛ mäc ɛ jɛ mac gua̱a̱ŋ mac. Ca bä tiw ca bi lɛ wä dua̱c mac. A pal lä kɔn pal lä kɛ pal wä di̱t cual ni jiɛn Kuoth Nhial. Ji̱n kä ji̱ ma ji̱n ciek nuɔ̱ɔ̱rä. Deri nhɔk ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛ li̱w ni ciaŋ. Kä ma ji̱n ciek jäŋä. Deri nhɔk ɣöö wut jäŋä mɔ ɛ jɛ li̱w. Ɛn mɛ yaŋ kuɛn ɛ ja̱ŋ. Cɔwdä yɛ dee nhɔk bɛ li̱w kɛ ɣöö cɔwdä ɛ ja̱ŋ. Kä dee maar nɔ ja̱l mä li̱wä cɛ dee nhɔk bɛ li̱w. Kɛn diaal kulɛ dee cuɔ̱ŋ. Cä dee wee pemɛ a jɛ li̱w kä bä pemɛ pa̱a̱r. Dämaar dap kɔ kɔ kɛl dee kui̱dɛ tɛr. Cɔwdä min tɔ̱ɔ̱c ŋä. Min lueeth ŋä kɛ bi̱th kä mi̱th ŋä kɛ kuän. Dee kui̱dɛ dee tɛr kɛ gua̱n ga̱nkä. Kɛn da̱ŋ rɛw dee kui̱diɛn dee kɛ tɛr. Ram mi te cuɔ̱ŋ dee yɛ moc kɛ cuɔ̱ŋ, ram mi ŋa̱c ɛ te cuɔ̱ŋ. Ŋän mɛ nɛn ɛ ŋä kueth mɛ. Cän diɛɛr kɛ mi ba lät. Ci luɔt cɛ kɛy. Wi̱cdɛ cɛ traumatize. Ɛn ɣöö dhɔr mi gɔaa mi denɛ cam. Mi dee wun nuɔ̱ɔ̱ri derɛ kuɔ̱m ni gɔaa dee rɔɔdi gɔ̱k. Canɛ dee la kädamni. Mi ciɛ nɛn mi ci bi raar guäk ɛmɛ na diaal kɛ kädamni. Na kɛ kuany, jäl nɛy kɛ kuany, ɛ kɔn kuany kuany. Mi ti raar ɛ ji̱n kuany. Mi ku ti kä South Sudan ɛ ji̱n kiɛlɛ. Näk dämuɔɔr. Ɛ jɛn dee gɔaa. Bi te raar bi bä ga̱a̱y, bi bä la kuany. Bi wä ti ciënu, nakä ji̱ dämuɔɔr mi ti nɛn cäŋ. Kä cia cär. Ko̱ri wutduni mi wi̱i̱ kɛ wä ben. Wä yɛ tɛtkun thi̱n. La ti̱i̱ni rɔɔdu mi yɛ ji̱n jiɛc kä thiec ji̱ mac. Wi̱i̱ rɔɔdu. A gui̱cni jɛ. A jɛ naŋ min go̱o̱r ɔ bɛ naŋ. Mi ciɛ jiäk ram mi ruac bi ɛ jiök ŋu mi tɛɛr kɛ ŋän ɛ ŋän cap. Kä mi rɔɔdu mual bi ɛ jiök wer wec ɛ wecdu jɛ naŋ ɛ Uganda. Ɛ jɛ naŋ ɛ Uganda. Ji̱n wut nuɔ̱ɔ̱rä mi ci message jiäk ca gɔ̱r ɛ ja̱ŋ. Kɛ kac ga̱a̱kɛ. Ja̱ŋ yɛ pɛn. Mi nɛn ɛ ko̱r kɛ Uganda kuɛl ɛ nyieny kɛ Uganda yɛn jɛn Uganda yɛ danɛ yɛ no̱o̱ŋ kä wä bɛ kɔn bi näk. How come dee ja̱ŋ lɛ näk tädi? Kef mi nak yɛ Uganda. Nɛn gua̱t ti lät dee cɛ pɛn kuec nɛn gua̱t ti lät kɛ. Ja̱ŋ, ja̱ŋ, ja̱ŋ. Min gäny. Jiönyɛ pec. Tëë di mi nak yɛ Uganda. Ɛŋu mi ci jiö? Ma näk yɛ ma ŋu. And then cu jabɛ te nuɔr mi bia use. Cɛk ni kuɔr nuɔr. Cuɔr yɛ ɣɔk. Bia kɔc ɣɔk ni yɛ guey ko̱r. Bia kulɛ ti guey mi̱eth. Kɛn guey muri ja̱a̱ni kun. A wä ni nɛn kua̱r Kuɔl Manyaŋ kuany jɛ ko̱r. A Kuɔl Manyaŋ jɛ wä ko̱r. Cualɛ kɛn kua̱r ikɔn diaal ti kɔn tin di̱t ikɔn. A diet ɛ kä wä ko̱r. Diet mi ci thuɔ̱k ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k. A jɛ wä ko̱r. A cababni ɛ kɛ lɛl ɛ nyuur kä Jubɛ, ɛ kɛ lɛl ɛ mi̱t. Ɛ kɛ lɛl ɛ nyuur kä Jubɛ. Diet mi ci kuän cam kɛ gua̱a̱m bäär. Ci män ci to̱c kɛ kɛ. Ci tekɛ gan ganku. Ŋuan lia̱a̱du kä lia̱a̱ gat mi tɔt. Nɛ ɣöö ji̱n bi ciek bi a go̱r, bi a go̱r kiɛ wiaa wä guet näkɛ. Thilɛ mi ŋa̱c yɛn kua̱r Junub. Ci gɔaa ni cɛ bam ni ti rini kɔ. Dɔaŋ yɛ ji̱ yɛ dɔŋ yɛ dɔŋ bɛ na ku kɛ wiee. Ya gua̱a̱r dee mac kurthi mɛ dundä ɛ guŋ ɛ guŋ kɛ jiac mi thia̱a̱ŋ. Thil yɛ ɣöö bia tekɛ ti̱kti̱k ni ɣöö bia nuɔ̱ri bia wei bia yɛ ruac jɛ ni ruëë yɛ ruac ni yɛn tɛn. Ja̱a̱ŋ. Wei nan yɛ ruac cieŋ jɛn bi lac ni yɛn thi̱n ɔ. Cuk. Nɛy ti thil mi ŋa̱c yɛ kɛn. Jiɔw ti thil mi ŋa̱c kɛ kɛn. Dämuɔɔr ni nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ nä yɛ kɛ nä yɛ kɛ nä. Mɛr kɛ kä ko̱ri nath kaŋ cuɔt a lɛ nath ŋa̱a̱ni mɛ. Gar weth mac kɛ gar ŋu mac, I don't know. Mɛr kɛ kulu nath Taban Dɛŋ Ga̱a̱y Lo̱l Nyakiɛr lul ruac. Mi ciɛ ku nɛ ruac ni kɛn juan juan ni. Uganda ma bɛ ben te ma nyieny na bia ko̱r luɔ̱ŋ. A jɛn gua̱a̱k ɛ la ruacä. Kamɛ kia wi̱cdä ni yupä. An latdä ni cuɔ̱ndun tɛɛr ni cuɔ̱ndun. Ɛn ɣöö mun ɛ mundun. Ci mun dee nhɔk kä ɣöö ji̱ thop kɛ raan. Mun ɛ dhɔru, ɛ dhɔru. Jɛn ni luɔ̱ŋdun yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Luɔ̱ŋdun jɛn wuni yɛn kua̱r ja̱a̱ni. Jiö. Ci bi la jiök in jay gua̱a̱m la bi la jiɛn kɛ jiɛn jiö, bi la jiɛn kɛ jiɛn jiö mɛr kɛ jiö. Ɛnɛ ɛnɛ waŋ wänä kä office tɛkɛ mal mi wa wä lɛl mal ŋɔth wa ŋu lɛl. Tɛ mal mi lär ɛn te yi ran bi la jiɛn kɛ jiɛn jiö ɛn te. Cia bi la jiö yɛn wuni ja̱a̱n kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Bi raan thar ku la puɔyɛ guɛɛt. Thilɛ mi ŋäcɛ. Leer in di̱t yɛ kam yɛ kɛ kual in di̱t yɛ yio̱w kual. Kual yɛn yio̱w ku jiɛc lɛ te nɔt ku lɛ te nɔt. Kuɛ caap la wee wä dɛp, wee kuän caap ni wä dɛp kä wee nyier wee kɛ wä ret. Caap yikɛ cuuc. Kɔn jiɛc mi yak yi ji̱n kuɔ̱r mi yak yi jiɛcdu ni ciaŋ. Ma bɛ cap bɛ lɛ wä ya kuändɛ wee wä ya na cap. Yɛn kua̱r bia jiɛcni bia kä ya. Bi jiɛcni ba kɔlɛ bä ya kɔn cap la in thɔk thɔk kä nɛy diaal. Bia jiɛc ji̱n kuɔ̱r tikɛ jiɛc mä duŋ di̱t. Bi jiɛc bɛ ila gaŋ ni ciaŋ, bɛ gaŋ ni ciaŋ, bɛ gaŋ ni ciaŋ. Bi kɔc li̱w ni jiɛc, ŋuc kɔc li̱w ni ji̱n. Cam jiɛc mi thilɛ mɛ ŋäc. Cia kɛ gɔ̱r ɛn jiɛcni, cia kɛ nyuth kɛ pɛn, cia kɛ nyuth kɛ bikɛ tek, cia kɛ moc kɛ män, cia kɛ moc kɛ lät, cia kɛ moc kɛ ciaŋ ɛ gɔaa, cia kɛ nyuth kɛ ko̱ri kɛ kɛ la li̱w ni ciaŋ. Kɛ tɔ̱n bi ku li̱w gua̱thni diaal. Bi jiɛc jiäŋ bi li̱w, bi jiɛc nuɔ̱ɔ̱rä li̱w, li̱w Equatoria. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä, yɛn kua̱r yɛn ɛ many ɛ jiɛc kunä. Jo̱o̱. Gaatkun kɛnɛ ma̱a̱th kɛnɛ kɔaŋ mi ciɛ jiɛŋ gaat jiäŋ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in ti tɔ gaat kua̱ri ma̱a̱th kɛnɛ kɔaŋ. Thilɛ ma ŋa̱ckɛ. Hey. Gaari ciɛ ma gaari. Ɛ cäŋ lɛl ɛ kueth bä gaari cɛ lɔt cɛ woc. Ɛ wec ma gɔaa kɛ bɛ ku nya̱a̱k kɛnɛ cäŋ ni gua̱a̱m bi nɛy ku kiɛt thi̱n. Ɛŋu ya wec ku nya̱a̱k ɛ ja̱a̱ŋ ɛnɛ. Ca ja̱a̱ŋ mɛrɛ Uganda bia nyuur kä kurti kä. A kuäär mɛ ɛ kingdom dun mɛ bia ku lac män ɛ panani kun ɛ käny bi käny yɛ raar ɔ. Ciɛthkun bi ka̱c ɛ thum thum ɛlɔ̱ŋ. Hey, hey. Bi lɛ te nɛ nuɔ̱ɔ̱ri ta̱k kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bum kɛ lɔ̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri. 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 Nuɔ̱ɔ̱ri tin ci li̱w ɛ jɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi asli. Nuɔ̱ɔ̱ri tin tɛɛr ko̱r mi ci kɛ ŋän. Kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti asli. Ko bakɔ lia̱a̱ nɛn ti kɔn in cuk li̱w ba jɛ kulɛ tɛɛr. Hey. A gaat mar yɔ̱ŋ kuan gaari. Gaat mar ya wä bɛ ku math kɛ kɔaŋ ɛn gua̱a̱k kuɛ math thin wi̱i̱ puɔth run jɛn wä nɛn kiɛɛr tɔ̱ri. Kiɛɛr run kiɛɛr kiɛɛr jɛn wä ni. Kiɛɛr yɛ bi cɛ muɔr nɛ rɛy kiɛɛr nɛ jɛn kiɛɛr la kiɛɛr wɛ nɛ rɛy yiër. Tɛkɛ tëk mi bɛ ba̱ny yɛ ci bi gɔaa ni ciek Garaŋ mɛ cɛ riet mi gɔaa lat kɛ cɛ wee cɔw dee mɛ yɛ li̱w kɛ nɛy da̱ŋ dhieec kä ɛ go̱r ɔ bä li̱w kɛ nɛy diaal. Riet mɛ yɛ la̱r kua̱r ja̱a̱n diaal kä ja̱a̱ŋ diaal yɔ culkiɛn yɔ kɛ kɔaar kɛ röök yɔ kɛ yɛn ni jɔw yɔ yur in culkiɛn thukiɛn wi̱i̱ kɛ wä nɛn ni dhɔr in yɛn di̱t. La gaat ma ŋän cä yɔ̱ŋ, cä yɔ̱ŋ kɛ duŋ Junub gaat ma rɔ bi kua̱r bikɛ nyuɔ̱n la gaat ma cä yɔ̱ŋ. Wa yɛ yɔ̱ŋ ŋän nyɛ ruac. A Kuoth gua̱di̱n, gua̱di̱n ɛŋu ci kua̱r kɛ ku luäk, gua̱di̱n ɛŋu ci ku luäk. Ɛŋu ci ku luäk gua̱di̱n. Piny ɛmɛ ba cu naŋ bikɛ yo̱o̱ lac wen ɛn kua̱r kɛnɛ mänkiɛn kɛ gaatkiɛn. Män ɛn ca bikɛ lac wen ɛn. A ga̱a̱c mi thiec yɛt. Ɛn dhɔr ba Mathar ba naŋ, ba Päm ba naŋ, ba Dap ba naŋ, a yuani ba kɛ nä, ba kɛ naŋ, Dap ba kual kɛ nä, jɛn ɛ kual kɛ nä. Ɛŋu yɛn ɛ ku ga̱a̱c ni gua̱ndɛ ɣɔŋ. Ba ŋu kulɛ cam. Ci ram bi ku lät ni kɛ la̱tdɛ mi ci bi lät kɛ yɛt ku ti̱ti̱ni, a ci bi lät kɛ yɛt ku ti̱ti̱ni ciɛ ni la̱a̱c in thuɔ̱k thuɔ̱k. Ciɛ ni ga̱a̱c in ti yɛt. Ɛn ni ga̱a̱c in ga̱a̱c. Ɛn kua̱rɛ kɛn ni nɛn ca yio̱w ya kɛ ga̱a̱ŋ kä bɛŋ, ɛn yio̱wkiɛn ba kɛ naŋ bä kɛ gua̱a̱th ba kɛ naŋ. Kɛ wa ku ŋa̱c ku kɛ ga̱a̱c ku kɛ ga̱a̱c ka ŋa̱c kɛn. Gɔaa ni mal. Gɔaa ni ɣöö bia ruac kɛ mal. Gua̱a̱k ɛn ni wal jiök jɛ ruac ni kɛ mal ya mal ya ilö. Lo̱k yɛn mal. Lo̱k yɛn mal kuɛ mal kuɛ yɛ delay. Ɛn yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn la ruac. Cakɔ nuɔ̱ɔ̱ri yakɛ kä jo̱o̱c. Cakɔ kä jo̱o̱c. Nuɔ̱ɔ̱ri nɛkɛ kä kɛ yɛt diaal. Nuɔ̱ɔ̱ri yakɛ näk kɛ yɛt diaal. Ɛn tädi yi gua̱a̱r dun ben yɛn ja̱a̱ŋ ba ilɛ bä näk kɛ yɛt diaal. Bia lac weni. Cok. Ayo gua̱dɔ. Acie ma gɔ̱ gua̱dɔ gua̱dɔ ni piny ba ku naŋ gua̱dɔ. Ayo ku nhial. Lɔcdä la jiäk, lɔcdä la cɛ mi thil mɛ yɛn lat ɛn te di bä wä yɔ̱ŋ rɛy duëël. Ayo. A ba piny Junub ba ku kak. Gat kuäri. Cia piny cia ikɔ. Yɛn kuäär, cia piny cia ikɔ. Dhɔr cia ikɔ. Kuɛl wen ko̱r ba kulɛ tɛɛr ŋa. Cuɛrɛ jiɛc cuɛrɛ lɛ nyäk bɛ lɛ nyieny kɛ na. Jiɛc kuɛ Jacob kuɛ kap kön. Kuɛɛrdun tɔ̱w. Min te Uganda cia bi luäŋ. Ko yɛ a thalu kɛ gua̱th diaal. Cu yɛn nuɔ̱ɔ̱r yuɔrdun lɛl mat ko̱r jɛ lɛl tɛɛr ja̱ŋ rɔ. Ɛ jɛ ja̱ŋ jɛ lɛl tɛɛr rɔ jɛ tɛɛr. Jɛ kuɛ tɛɛr rɔadɛ. Ɛ ja̱ŋ ɛ jɛ tɛɛr ko̱r rɔadɛ bɛ la̱y la̱y in thuɔ̱k thuɔ̱k. Cu kɛ kɛn cɛth kɛ bɛ kɛ mat näŋ gɔaa. Thop ɛ jɛ Junub banɛ la kuëën näŋ gɔaa. An cä duut rup cä duut yɛn tho̱ny mä ya ran cuɛl cɛ rɔɔdɛ cɛ kum cuɔl ɛ yɛ nyɔ kueŋ rɛy nyɔ. Nɛy te ya mɛr ya wee yɛ cuɛl kɛ Mɛ a yɛ cuɛl ti tin ti ji̱th ti tin ti muslimin mɛt kɛ yɛ cuɛl kɛ yɛ cuɛl kɛ ɣöö wut yɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ la̱k. Kä nɛn ciek mi ka cuɛl kä luäŋ rɔɔdɛ kɛ la̱k la jiön ɛmɛ yi dun yɛ yiɛŋ wä la̱k rɔɔdɛ bɛ rɔɔdɛ wä la̱k. Ga̱a̱c mi thiec yet. Ɣän Kuoth Nhial ɛmɛ bi muɔ̱ny ni ŋä buɔ̱m ŋa̱a̱ŋ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi yɔ̱ŋ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ gaat kä bä kɛ ba̱ny piny ŋän nyɛ ruac mɛ. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi gaat kä bikɛ la nä rɛ̈t ni bikɛ ga̱a̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋän in pieth kɛ. Kɛ ko̱r Junub mɛ ŋän ni naŋ jɛ wi̱i̱dä kä mɛ kä duŋ nɛni diaal. Ca bi wä lɔŋ. This is NNC in London. Bye. An thil ram mi go̱o̱r bi ŋä yɔt däkä wal cä raan go̱o̱r bi ŋä yɔt däkä.